Sainteté, sainteté, je désire sainteté dans ma vie. Seigneur Jésus avait demeuré avec nous depuis hier et aujourd'hui, il nous a encore ramenés. Ye Mawu ƒe amenuveve eya ye wɔe be míegava Mawu ƒe to kɔkɔea dzi egbe. C'est la grâce de Dieu qui est pour moi et qui est pour toi. C'est pourquoi nous sommes sur sa montagne aujourd'hui. Alléluia. Amen. Ŋkeke ƒe nutsitsidɔ kple gbeɖoɖa le to ya dzi la, mexɔe se bena wò ŋutinya atrɔ le gbɔgbɔ kpakple ŋutilã me. Les 3 jours de jeûne sur cette montagne, je crois que ta vie spirituellement et physiquement va changer au nom du Seigneur Jésus. Egbe nye ŋkeke evelia. Aujourd'hui, c'est le deuxième jour. Eye egbe nu yi ke dzi nye nɔte ɖo egbe ele nye míaƒe lãmesẽ alo míaƒe dɔyɔyɔ. Aujourd'hui, la chose sur laquelle nous sommes basés, c'est notre santé. Vɔ hafi ne mía age ɖe míaƒe gbeɖoɖa be Mawu ne yɔ dɔ mí, Mawu ne yɔ dɔ mí, Mawu ne yɔ dɔ mí la, ehiã be míase nuxlɔ̃amenya alo enya xɔasi aɖe tso Mawu gbɔ hafi ne míava nu bia dɔyɔyɔ tso Mawu gbɔ. Mais avant de rentrer dans la parole, avant de rentrer dans la prière et prier que Dieu nous guérit, il faut que nous rentrons dans la parole de Dieu avant de prier. Amen. Amen. Ta míele dza se Mawu ƒe nya le ɣeyiɣi ya. Donc, en ce temps, nous allons écouter la parole de Dieu. Alléluia. Amen. Eye Mawu ƒe nya yi ke ele dza se la, ele dza wɔ nyui. Et la parole de Dieu que tu vas écouter va te faire du bien. Eye nenye be wɔ nyui na wò la, ne ege ɖe gbeɖoɖa me be Mawu ne yɔ dɔ la, enumake magblɔ nya sɔgbɔ o eye Mawu na yɔ dɔ na wò. Si cette parole t'a fait du bien en entrant dans la prière, tu ne vas pas beaucoup prier et en disant que Dieu te guérit, mais il va te guérir. Amen. Ta egbe ŋuti ya gbe wò to nam. Et donc ce matin, prête-moi tes oreilles, Gbe wò susu va. Prête-moi ta pensée. Gbe wò dzi va Mawu ƒe nya la gbɔ. Apporte ton cœur à la parole de Dieu. Amen. Amen. Da asi wò dzi na Mawu. Délaisse ton cœur à Dieu. Amen. Amen. Ŋuti ya Mawunya ƒe tanya ye le nyi subɔ Mawu kple wò dzi kple wò luʋɔ. Le thème de notre message ce matin est intitulé Adore Dieu avec tout ton cœur et toute ta pensée. Subɔ Mawu kple wò dzi blibo kple wò luʋɔ blibo. Adore Dieu avec tout ton cœur et tout ton âme. Amen. Amen. Si gɔme nye be mègasubɔ Mawu kple wò nuyi o. Ça veut dire que n'adore pas Dieu avec ta bouche. Amen. Amen. Dɔwɔwɔ yi ke le Mawu subɔsubɔ me la wɔe. L'œuvre qu'il y a dans l'adoration de Dieu, fais-le. Amen. Amen. Tsɔ wò dzi na Aƒetɔ Yesu Kristo. Donne ton cœur au Seigneur Jésus. Eye Yesu la wɔ nyui. Et le Seigneur Jésus va te faire du bien. Amen. Amen. Míado gbe. Nous allons prier. Mía Mawu Yesu meda akpe na wò. Medo wò ɖe dzi le ŋdi ya ɖe amenuveve yi ke tu mí. Bena míele agbe eye mígagase wò nya la. Menye ame sia ame ye kpɔ amenuveve siawo o. Ao. Ao. Ame aɖewo fe gbe womegale agbe o. Wokɔkɔ wo wova yi ɖo mɔ. Ame aɖewo wofɔ la le woƒe zava dzi kaka woakpɔ la wokpɔ wo ɖokui le kɔdzi. Wokpɔ wo ɖokui le sɔrɔm gɔme. Ao Mawu le lɔ̃ mí, le lɔ̃ mí, le lɔ̃ mí. Ame aɖewo le tsiẽƒe wole didim be yewoatrɔ va agbagbeawo dome. Ne yewo hã yewo la va to dzi alea ne woava srɔ̃ nu woava se wò nya la gake mɔnukpɔkpɔ megale na wo o. Gake amenuveve tu mí be míawo míegakpɔtɔ le agbe eye míegava o Kristo Yesu gbɔ le to ya dzi be míase wò nya. Dzidzɔ mí ŋutɔ. Edzi le mía dzɔm ɖe nu yi ke nèwɔ la mí. Papa va nyi mí va kplɔ mí to wò nya la me. Papa Yesu, wò nya ƒe gododo la ʋu ŋku na mí le gbɔgbɔ me to wò nya la me. Amen. Ʋu to na mí le gbɔgbɔ me to wò nya la me. Amen. Bu agbe mí to wò nya la me. Amen. Yɔ dɔ mí to wò nya la me. Amen. Mede se na vɔ̃ɖitɔwo yi wova gena ɖe amewo me eye wodena woƒe susu ɖa le nya la gbɔ eye woƒe susu woanɔ tsagala tsam. Menɔ te ŋusẽ vɔ̃ɖi mawo le viwo me le Yesu Kristo ƒe ŋkɔ me. Amen. Susu vɔ̃ ɖeke kpe yi ke vana dzi me na viwo megblẽ wo dome le Yesu Kristo ƒe ŋkɔ me. Amen. Kristo va kum zam akpe na Yesu. Amen. Amen. Alléluia. Amen. Praise the Lord. Alléluia. Meda akpe na Mawu ɖe mia me yiwo katã miegava Mawu ƒe ŋkume le to ya dzi ƒe agbe ta. Je remercie Dieu pour la vie de vous qui êtes venus sur cette montagne. Aƒetɔ Yesu neve mia nu. Et le Seigneur Jésus vous fait sa grâce. Aƒetɔ Yesu neyra mi. Que le Seigneur Jésus vous bénisse. Amen. Amen. Míage ɖe Mawu ƒe nya la me. Nous allons entrer dans la parole de Dieu. Eye míaxlẽ Mawu ƒe nya le Yesaya ƒe agbalẽ eta 88 xexlẽme 70 va se ɖe 80. Esaïe chapitre 29 verset 13 à 16. Mexlẽ mawunya le Aƒetɔ Yesu Kristo ƒe ŋkɔ la me. Amen. Eya ta ale Yehowa, eya ta ale Aƒetɔ la gblɔ esi. Esi dukɔ sia te va kple woƒe nu eye wotsɔ woƒe nuyiwo de bubu ŋunye, ke woƒe dzi le adzɔge tso gbɔnye eye woƒe vɔvɔ̃ nam nye amegbetɔwo ƒe dodo siwo wosrɔ̃ ko la. Amen. Amen. Ésaïe 29, le verset 13, il est écrit: Le Seigneur dit: Quand ce peuple s'approche de moi, il m'honore de la bouche et des lèvres, mais son cœur est éloigné de moi, et la crainte qu'il a de moi n'est qu'un précepte de tradition humaine. Amen. Alléluia. Amen. Praise the Lord. Alléluia. Me kawoe nye Mawu subɔlawo? Qui sont les adorateurs de Dieu? Ame yiwo yina tsɔtsia. Ce sont ceux qui vont à l'église, Ame yiwo dzina ha. Ceux qui chantent, Ame yiwo dona gbe ɖa. Ceux qui prient. Ao. Non. Alléluia. Amen. Mawu ƒe nya le gblɔ bena. La parole de Dieu dit, Ame aɖewo. Il y a certains, Wotsɔna woƒe nuyiwo. Ils prennent leur bouche Tsɔ suna bɔ yi. Pour l'honorer, Tsɔ kana fu yi. Pour l'adorer, Tsɔ kana fu yi. Pour l'adorer. Gake. Mais Woƒe dzi. Et leur cœur Ete ɖa le yi Mawu gbɔ. Sont éloignés de lui, Dieu. Miawo ɖe. Keke nye mia miatɔ. Et vous, quelle est votre part? Eka me mia mi le. Vous êtes dans quoi? Ayi tsɔtsi no ku ne woadzi wo le. Tsɔtsitɔwo la va dzi woa. Tu vas aller à l'église pour que si tu meurs, les membres de l'église viennent t'enterrer. Alléluia. Amen. Ayi tsɔtsi ne woanya be wò hã enye Mawu vi ta ye le yi tsɔtsia ɖoa. Tu vas à l'église pour qu'on on sait que tu es chrétien. Alléluia. Amen. Ayi tsɔtsi ne nya ɖe dzɔ ɖe dziwòa ne woava kpe ɖe tso ne woawɔe na woa. Il faut aller à l'église pour que si tu entres dans une situation mauvaise, on vient t'aider. Ayi tsɔtsi ava yi tu woe adza de na Mawu ye nye subɔsubɔa. Aller à l'église et aller chanter, danser, c'est ça l'adoration. Alléluia. Amen. Ɣeɖulawo. Les danseurs, Hadzilawo. Les chanteurs, Woaƒe dzi. Leur cœur Mele Mawu ŋuti. N'est pas auprès de Dieu, Mele Mawu ŋuti. N'est pas attaché à Dieu, Meta ɖe Mawu ŋuti. N'est pas attaché à Dieu. Wotsɔ woƒe nuyiwo. Ils prennent leur bouche Wole dzi ha na Mawu. Pour chanter à Dieu. Wole du ɣe na Mawu. Ils dansent à Dieu. Gakea. Mais Woaƒe dzia. Leur cœur Ete ɖa sont éloignés le Mawu gbɔ. De Dieu. Alléluia. Amen. Praise the Lord. Alléluia. Eka tɔgbe woawo nyi. Et pour toi, quel est ton cas? Mawu le gblɔ be. Dieu dit, Dukɔwo. Les peuples Wotsɔ woƒe nuyiwo. Prennent leurs lèvres Tsɔ le subɔ yi. Pour l'adorer. Gake woaƒe dzi. Mais leur cœur Ete ɖa le yi Mawu ŋuti. Est éloigné de lui, Dieu. Alléluia. Amen. Eye woaƒe nuwɔnawoa. Et leur œuvre Enye woawo amegbetɔ ƒe nusɔsrɔ̃ wosrɔ̃ nu yi wowɔna le amegbetɔ gbɔ ye menye Mawu gbɔ ye wosrɔ̃ nu le o. Ekɔ srɔ̃ le amegbetɔ gbɔ ye. Ce sont des préceptes, des traditions des humains Alléluia. et non de Dieu. Amen. Praise the Lord. Alléluia. Egbe Aujourd'hui, Mawu be amewo les hommes de Dieu, wole yi pastor sukuwo, ils vont à l'école théologie be théologique, sukuwo à l'école théologique be yewoa awɔ Mawu ƒe dɔ. pour faire l'œuvre de Dieu. Gake nu yi wova yi srɔ̃a, Mais ce qu'ils vont pour enye enseigner, amegbetɔ ƒe nusɔsrɔ̃. ce sont des traditions humaines. Menye nu yi Mawu do anyi Et o. ce n'est pas ce que Dieu a Ke nu instauré. yi amegbetɔ ŋutɔ do anyi. C'est ce que l'homme même a instauré. Mawu medina nenema o. Dieu n'aime pas cela. Alléluia. Amen. Amegbetɔ yi suku Biblia ƒe suku alo pastor ƒe suku gake ƒe nufiafia la mesɔ kple Mawu Yesu Kristo ƒe nufiafia o. Un homme est allé à l'école théologique, mais son enseignement n'est pas conforme à la parole de Dieu. Woƒe dzi ete ɖe aga tso Mawu gbɔ. Leurs cœurs sont éloignés de Dieu. Teologitɔwo woƒe dzi te ɖe aga tso Mawu gbɔ. Les pratiquants de la théologie, leurs cœurs sont éloignés de Dieu. Eye teologitɔ mawo yiwo nye nunɔla mawo la, woƒe dzi te ɖe Mawu gbɔ. Hamevi yiwo le woa si hã woƒe dzi te ɖe Mawu, ete ɖe aha tso Mawu gbɔ. Et leurs cœurs sont éloignés de Dieu, ceux qui pratiquent la théologie et les membres de leur église aussi. Elabena nu yi wosrɔ̃ enye amegbetɔ ƒe nusɔsrɔ̃ yi wova le fia. Et car leur enseignement n'est que des préceptes, des traditions de l'homme. Eye nu yi Mawu do anyi bena ame nawɔ yi ƒe lɔlɔ̃nu la, teologitɔwo gbe be yewomawɔe o. Et ce que Dieu, lui, il a prédit que l'homme va faire pour sa volonté, les pratiquants de la théologie ont refusé cela. Alléluia. Amen. Miadze si wo to woƒe kutsetsewo me. Vous allez les reconnaître par leurs fruits. Amen. Amen. Womesuna be Mawu kple nu yi gbalo. On adore Père Dieu seulement avec les lèvres. Womesuna be Mawu kple ɣeɖuɖu kple hadzidzi kple tsɔtsi yi koe vɔ o. On adore Père Dieu avec la danse, les chants et la manière d'aller à l'église. Alléluia. Amen. Nusrɔ̃lawo bia Yesu be, Les disciples ont demandé à Jésus que se kae nye se lolo le seawo katã me? Quelle est la loi qui est la plus grande. Aƒetɔ Yesu be, Le Seigneur Jésus a dit, lɔ̃ wò Mawu aime ton Dieu kple wò dzi blibo avec tout ton cœur, kple wò luʋɔ blibo. avec tout ton âme. Amen. Amen. Ne lɔ̃ Mawu Si tu aimes Dieu kple wò dzi blibo avec tout ton cœur, kple wò luʋɔ blibo, avec toute ton âme, ke Mawu la lé eƒe seawo me ɖe asi. Donc tu vas garder ses commandements. Mawu ƒe se dzi wɔwɔ Et l'obéissance au commandement de Dieu ye nye Mawu ƒe lɔlɔ̃nuwɔwɔ. Est la volonté de Dieu. Amen. Amen. Alléluia. Amen. Praise the Lord. Alléluia. Ame aɖewo le tsɔtsia yim koe. Et certains vont à l'église seulement. Nu yi Mawu gbe be womegawɔ la, eya ko wova yi wɔna. Et ce que Dieu interdit de faire, c'est ça qu'ils font. Ame aɖewo do awu nyuie yina tsɔtsi tsina ha na Mawu gake woaƒe dzi mele Mawu gbɔ o. Et certains s'habillent bien, vont à l'église, chantent pour Dieu, mais leur cœur n'est pas auprès de Dieu. Alléluia. Amen. Ame aɖewo tsɔ Yesu ƒe ŋkɔ sɔ le dzi ga. Certains ont pris le nom de Dieu pour chercher de l'argent. Alléluia. Amen. Nɔvi lɔlɔ̃tɔwo, Bien-aimés, le Aƒetɔ Yesu me, dans le Seigneur Jésus, subɔ Mawu adore Dieu kple wò dzi blibo, avec tout ton cœur, kple wò luʋɔ blibo, avec ton âme, kpakple wò ƒe nu sia nu. Avec toutes tes choses. Amen. Amen. Verset 14. Eya ta kpɔ ɖa, magade nukunu afia ɖe dzi ɖe dukɔ sia ŋu. Nukunuwo ƒe nukunuwo woanye. Nunya abu ɖe woƒe nunyalawo eye gɔmesese asi abe ɖe woƒe nugɔmeselawo. Amen. Amen. Le verset 14, il est écrit: C'est pourquoi je frapperai encore ce peuple par des prodiges et des miracles. Et la sagesse de ses sages périra, et l'intelligence de ces hommes intelligents disparaîtra. Amen. Alléluia. Amen. Mawu bena le yi amegbetɔ le subɔ yi Mawu kple ebe nu yi ebe dzi ete ɖe aƒe yi gbɔ la. Et Dieu dit que puisque l'homme l'adore avec ses lèvres et son cœur est éloigné de lui, Mawu be yeade nukunu, nukunu, nukunu da ɖe wo dzi. Et Dieu dit c'est pourquoi il va les frapper des prodiges et des miracles. Mawu be yeaƒo wo kpakple nukunu, nukunu, nukunu. Dieu dit qu'il va les frapper des miracles et des miracles. Alléluia. Amen. Praise the Lord. Alléluia. Nukunu kawoe o. Quels sont ces miracles? Alléluia. Amen. Mawu be nunya ele abu ɖe nunyalawo. Il dit que la sagesse de Dieu va être disparue des sages. Eye nugɔmeselawo nugɔmesese la bu ɖe nugɔmeselawo. Et les intelligents vont perdre leur intelligence. Alléluia. Amen. Praise the Lord. Alléluia. Amen. Amen. Ne Mawu ƒe nunya le mewòa, Si tu as la sagesse de Dieu, ke ate ŋu awɔ Mawu ƒe lɔlɔ̃. tu peux faire la volonté de Dieu. Vɔa nenye be Mawu ƒe nunya mele mewò, Mais si tu n'as pas la sagesse de Dieu, wòle susui bena tu vas croire que yele subɔ le nɔnɔme nyuia me. tu adores dans les bonnes manières. Gake mele subɔ le nɔnɔme nyuia me. Mais tu n'adores pas dans les bonnes manières. Amen. Amen. Mawu be ame aɖewo be mɔ dzɔ Dieu dit que la voie de certains sont droits le woa ŋutɔ be ŋkume. devant leurs yeux. Gake emegbea, Mais après, enye ku ƒe mɔ. C'est le chemin de la mort. Alléluia. Amen. Ale ya amegbetɔ medi be yeanya Mawu ne yeanya nu yi ke nye Mawu ƒe lɔlɔ̃nu o. Mawu ƒo eye nunya bu ɖe wo, eye nugɔmese bu ɖe wo, eye wole tsɔtsrɔ̃ me, wole viviti me. Gakea woawoe wosusu bena yewole mɔ nyuia dzi le yiyim. Puisque les hommes ont refusé de faire la volonté de Dieu, Dieu les a frappés et ils ont perdu leur intelligence et leur sagesse. Mais ils croient qu'ils sont dans la vérité avec leur sagesse. Amen. Nɔvi lɔlɔ̃tɔ le Kristo me. Bien-aimé en Christ. Ne Mawu xɔ ebe nunya le asiwòa. Et si Dieu a retiré sa sagesse en toi, Amen. Amen. Alléluia. Amen. Mele gblɔ bena Je suis en train de dire, ne Mawu exɔ nunya eƒe nunya le asiwò ke manu wɔ o. Et si Dieu a retiré sa sagesse de toi, toi tu es malheureux. Ne Mawu xɔ nugɔmesese le asiwò ke manu wɔ o. Si Dieu a retiré l'intelligence de toi, toi tu es Mawu be malheureux. yeaƒo ame yiwo le subɔ yi kple wobe nu yiwo yewo be dzi te ɖa le yi Mawu gbɔ la, Mawu be yeaƒo wo kple nukunu. Et Dieu dit qu'il va frapper ceux qui l'adorent seulement avec les lèvres et leurs cœurs sont éloignés de lui avec des prodiges et des miracles. Eye nukunu yi Mawu be yeakɔ ƒo woa, Et les miracles que Dieu va prendre pour les frapper eyae nye be nu ka o. est que Nunyala bu ɖe nunyalawo. Et les sages vont perdre leur sagesse. Eye nugɔmesesela bu ɖe nugɔmeselawo. Et les intelligents vont perdre leur intelligence. Alléluia. Amen. Ne nunya bu ɖe nunyalawo la, fi ka woagaxɔ gbe tso Mawu gbɔ va na dukɔa le o. Si les sages ont perdu la sagesse, où ils vont aller recevoir la voix pour le peuple? Fi ka ye woate ŋu agaxɔ egbe tso Mawu gbɔ le va na dukɔa le ma. Où ils peuvent aller recevoir les ordonnances de Dieu pour le peuple. Alléluia. Amen. Ne Mawu xɔ nugɔmesese le wo si ɖe, fi ka ye woate ŋu ase Mawu ƒe nyateƒea gɔme ne woate ŋu afia dukɔa ne woawɔ Mawu ƒe lɔlɔ̃nu le. Et si Dieu a retiré de l'intelligence, où ils peuvent aller prendre la parole de Dieu et venir enseigner au peuple? Mawu be yi be dukɔ le tsɔtsrɔ̃m le si madzemadze ta. Dieu dit que son peuple est en train de périr par faute de connaissance, intelligence. Alléluia. Amen. Ale yi amegbetɔ ŋutɔ melɔ be yeatsi Mawu ne yeanya Mawu ne yeanya le yi yeasubɔ le nyateƒe kple gbɔgbɔ me oa, Mawu hã kpɔ wo bena kɔ be woawo ŋutɔ mele hiã yi o. Kema wola nɔ bometsitsia me eye woatsrɔ̃ tsi bometsitsia me. Et puisque les hommes, Dieu voit que les hommes ne cherchent pas à savoir comment l'adorer en vérité et en esprit, et Dieu aussi les a laissés pour qu'ils demeurent dans leur incrédulité ou bien dans leur non-connaissance de la parole de Dieu. Amen. Mawu be yeaƒo wo kple nukunu kple nukunu. Dieu dit qu'il va les frapper des prodiges et des miracles. Amen. Eye ame mawoa, Et ces gens-là, wonɔa tsɔtsia yim ils vont aller à l'église be yewo le Mawu asubɔm. Et qu'ils adorent Dieu. Gake Mais Womeyi Mawu gbɔ kple woaƒe dzi o. Et ils ne sont pas allés auprès de Dieu avec leur cœur. Womeyi Mawu gbɔ gakple woaƒe luʋɔ blibo. Ils ne sont pas allés auprès de Dieu avec toute leur âme. Ame aɖewo le yi tsɔtsia pour la forme. Et certains vont à l'église juste pour la forme. Alléluia. Amen. Woawo tsɛ wole yi koe. Et ils vont seulement. Eɖewoa, Certaines personnes wogblɔna bena maku ɖe tsɔtsia me ye. et qu'ils vont mourir dans l'église. Alléluia. Amen. Be me yewo dzi wo ɖo. Qui sont nés dans l'église. Dedans. Elabena Car woa tɔgbuia tsɔtsi ma ye. Leur vieux père, c'est dans l'église. Woa mama woa tɔ tsɔtsi ma ye be yina. Leur vieille, c'est dans cette église. Ye wogblɔna be yewoaku ɖe tsɔtsia me. Et ils disent qu'ils vont mourir dans l'église. Ame mawoe nye bometsilawo. Ce sont ces personnes-là qui sont Ame des yiwo gblɔna be insensés. yeaku ɖe tsɔtsi me bometsilawo nyi. Ceux qui disent qu'ils vont mourir dans l'église sont des insensés. Ame yiwo gblɔna be maku ɖe tsɔtsia me kokokokoko woawoe nye bometsilawo numanyalawo. Et ceux qui disent qu'ils vont mourir dans l'église, ce sont eux qui sont des insensés, qui ne connaissent pas. Alléluia. Amen. Ame mawoe nunya ebu ɖe wo nunya megale wo si o. Ce sont ces gens-là que l'intelligence a disparu. Alléluia. Amen. Ame mawoe Mawu ƒo wo kple nukunu eye nunya bu ɖe wo, nugɔmesese bu ɖe wo, ye wogblɔna be maku ɖe tsɔtsia me tegbee. Ce sont ces personnes-là qui sont frappées des prodiges et des miracles et ils n'ont plus la sagesse de Dieu et disent qu'ils vont mourir dans l'église. Ne tsɔtsi ke me wole gblɔ be yewoaku ɖo, nenye gbɔgbɔvɔ be tsɔtsi la, nyie me wodzaku eye woayi ɖe gbɔgbɔvɔ gbɔ ye. Et si il s'avérait que l'église qu'ils vont, c'est l'église du diable, et ça, ils n'ont qu'à savoir qu'ils vont mourir dans la protection de ce démon et ils vont aller auprès de ce démon. Womekuna ɖe, womegblɔna be maku ɖe tsɔtsi me o. On ne dit pas que je vais mourir dans l'église, Ke wogblɔna bena mais on dit maku ɖe Yesu me. Je vais mourir en Jésus-Christ. Amen. Amen. Maku ɖe Yesu me. Je vais mourir en Jésus. Alléluia. Amen. Nye maku le tsɔtsi, maku ɖe tsɔtsia me alo maku ɖe tsɔtsia ta ao gake Yesu Kristo yi ke va ku ɖe ta o eme ye wòle aku ɖo. Je vais mourir pour l'église. Je vais mourir en l'église. Non, mais c'est en le Seigneur Jésus qui est venu mourir pour toi. C'est en lui que tu dois mourir. Amen. Amen. Nene wogblɔna ye C'est wa. comme cela on dit. Tsɔtsi nye ya. Et c'est mon église, ça. Tsɔtsi nye ya. C'est mon église, ça. Tsɔtsi nye ya. C'est mon église, ça. Ao. Non. Miŋlɔ be nyamawo. Oubliez ces choses-là. Alléluia. Amen. Praise the Lord. Alléluia. Tsɔtsi medena me. L'église ne sauve pas. Yesu Kristo ye dena. C'est le Seigneur Jésus qui sauve. Amen. Amen. Menye be le yi tsɔtsia ne ku Yesu la be bia wo be ɖe tsɔtsi ka yo yi o yo gblɔ bena Pentecote mu yi ao menye tɔ nye o wɔn mu dza yi dziƒo ɔtɔta Yesu mede be drɔ ʋɔnu la bia wo be tsɔtsi ka tsɔtsi ka tsɔtsi ka yo yi o da ye tsɔtsi yiwo kpata mi le yia ɛ ŋkɔ yiwo ke wona tsɔtsiawo la menye Yesu ye na ŋkɔ tsɔtsiawo o míawo amegbetɔwoe na ŋkɔ tsɔtsiawo. Alléluia. Amen. Ta Yesu mekpɔ le kpɔ be tsɔtsia tsɔtsia ao subɔsubɔdɔ yi ke ne wɔ. Alléluia. Amen. Le yi ne subɔ Yesu Kristo eba kɔnta ye wodza bia o. Amen. Amen. Et d'ailleurs, c'est pas après la mort, et Dieu va te demander quelle église tu as fréquenté. Et tu vas dire, j'ai fréquenté l'église Pentecôte. Il va dire, oh, l'église Pentecôte, là, c'est pas mon église, donc il faut aller en enfer. Non. Et d'ailleurs, même les noms que portent les églises dans lesquelles nous sommes, c'est pas Dieu, c'est pas Jésus qui les a nommés ainsi, mais ce sont les humains qui les a nommés. Et donc, l'église ne sauve pas, mais c'est le Seigneur Jésus qui sauve. Alléluia. Amen. Ŋkɔ yiwo ke mi le na be Pentecôte Assemblée de Dieu, la grâce de Dieu, nuka nuka fikaka catholique Bremen, nuka nuka. Menye Yesu Kristo ɖe ye va ŋlɔ ŋkɔ ɖe tsɔtsia ŋuti be ɖe ŋkɔ nye ya Yesu mena ŋkɔ tsɔtsi ɖe kpe o. Alléluia. Amen. Ta ne nakpɔ le blema l'église primitive tsɔtsi gbãtɔa, ame aɖeke mena ŋkɔ tsɔtsi o gake edu yi ke me Korinto be hame. Alléluia. Amen. Efesotɔ be hame. Alléluia. Amen. Ɛhɛn. Donc, vous, Yewo yɔna na tsɔtsiawo, wotsɔna dua ƒe ŋkɔ sɔ yɔna na tsɔtsiawo. Amen. Amen. Et donc, les noms que portent les églises aujourd'hui, que catholique, Briman, Assemblée de Dieu, Pentecôte, ces noms-là, ce sont les humains qui les a nommés. Jésus-Christ n'a nommé aucune église sur cette terre. Et c'est pour cela que vous allez voir dans la Bible, l'église primitive, c'est la ville dans laquelle réside l'église, ce nom de la ville qu'on donne à l'église, que l'église de Corinthe, l'église d'Éphèse, l'église de ça. Donc, c'est ça. Alléluia. Amen. Ta megagblɔ be yeaku ɖe tsɔtsia me o. Et donc ne dis pas que je vais mourir dans l'église. Va gblɔ be maku le Yesu me. Et donc dis je vais mourir en Jésus. Amen. Amen. Enuma tie ne mi le nyro amewo ɖe tɔmea, mie kɔna ame kɔ mlɔna tse be eku kple Yesu eye trɔ fɔ kple Yesu. C'est pourquoi si nous allons baptiser, nous baptisons en Jésus et nous disons tu es mort avec Jésus et nous immergeons la personne et nous soulevons la personne en disant que tu es ressuscité avec Jésus. Amen. Amen. Mi megblɔna bena me ele ku le la grâce le be tsɔtsia me eye trɔ le fɔ le la grâce le be tsɔtsia me ao. Nous ne disons pas que tu es mouru dans le nom de l'église chrétienne, la grâce de Dieu, en t'immergeant et en te soulevant en disant que tu t'es relevé dans le nom de l'église chrétienne, la grâce de Dieu. Non. Alléluia. Amen. Ta ame yiwo gblɔna bena nyea. Et donc ceux qui disent que moi, Tsɔtsi nye ya. c'est mon église ça. Tsɔtsi nye ya. C'est mon église ça. Eme maku C'est ɖo. dans l'église je vais mourir. Eme maku ɖo. C'est en lui je vais mourir. Eme maku ɖo. Et c'est en elle je vais mourir. Nu manyamanya ye. Et c'est la non-connaissance. Bometsitsi ye. Et c'est l'insensé. Alléluia. Amen. Tsɔtsi meku ɖe ta o. Et l'église n'est pas mourir pour toi. Kristo Yesu ye ku ɖe ta o. C'est le Seigneur Jésus-Christ qui est mort pour toi. Eye wo hã. Et toi aussi, Ne le agbegbea. si tu es en vie Ele aujourd'hui, agbe na Yesu. tu es en vie pour Jésus. Ne kua. Si tu es mort, Eku na Yesu. tu es mort pour Jésus. Alléluia. Amen. Praise the Lord. Alléluia. Tsɔtsi ke yim ne le. L'église que tu vas, Ne ku egbe. si tu meurs aujourd'hui, Fondateur. le fondateur, Ma menye ya va juger o. c'est pas lui qui va te juger. Menye ya va bia wa C'est pas kɔnta lui qui o. va te juger. Be ke ne nɔ tsɔtsi nye me. Que si, lorsque tu es demeuré Dɔ dans kawoe l'église, wɔ le tsɔtsia me na quels sont mo. les œuvres que tu as fait dans mon église? Ao. Non, Ao. non. Kake Yesu Kristo. Mais Jésus-Christ, Ame yi ke ku ɖe ta la o. personne qui est morte pour toi, Eye le ya drɔ̃ c'est lui qui va te juger. Eye le ya bia wa C'est lui qui kɔnta. va te Eye juger. ke ne va anyigba dzi Et ɖe. lorsque tu es venu sur Leke ne la terre, subɔm ɖo. comment tu m'as adoré? Eke wɔ nye lɔlɔ̃nua. Tu as pu faire ma volonté. Nye seawo ɖe wɔ wo Et mes dzia. commandements, tu as gardé. Ne me wɔ wo dzi Si tu o. n'as pas gardé, Yesu la bena. Jésus va Nye dire, medze si je o. ne te connais pas. Te ɖe le yi gbã. Éloigne-toi de moi. Nu madzɔmadzɔwɔla. Toi qui commets l'iniquité. Afi ma ye avi fafa kple adokple dodo la va na wo. C'est là-bas va commencer les graissements de dents et les pleurs. Amen. Egbe. Aujourd'hui, Eya do gbe ɖa. tu vas prier Abia Mawu. et dire, demander Be à ne tsɔ Dieu eƒe nunya. et qu'il te donne sa Ne sagesse kɔ de me o. et mettre en toi. Amen. Amen. Ne Mawu ƒe nunya le me o. Si la sagesse de Dieu est en toi, Adze si nyateƒe. tu vas connaître la vérité. Adze si alakpatɔwo. Tu vas connaître les menteurs. Amen. Amen. Va ne Mawu ƒe nunya bu ɖe oa. Mais si la sagesse de Dieu n'est pas en toi, Alléluia. Amen. Atsaka le agbe ya me. Et tu vas être bouleversé dans ce monde. Manya nyateƒea o. Tu ne vas pas connaître la vérité. Manya alakpatɔwo. Tu ne vas pas connaître les menteurs. Alléluia. Amen. Le xixia godome. Dans le monde entier, Tsɔtsi. l'église, Tsɔtsi. l'église Yiwo le. qui sont là, Ɛ. les églises qui sont là, Nenye be sã. si c'est 100, Le Atakpame du ya me. dans la ville d'Atakpame, Yesu Kristo be tsɔtsi. l'église de Jésus-Christ, C'est-à-dire tsɔtsi ke ye wole wɔ Mawu ƒe lɔlɔ̃nu. l'église dans laquelle on fait la volonté de Dieu, Akpasesẽwo le akpame fi. c'est par force on va trouver deux Le Atakpame du ya. dans la ville d'Atakpame. Amen. Amen. Se nyuie ɖe. Écoute très bien. Tsɔtsi. Église Yi ke wole wɔ Mawu ƒe lɔlɔ̃nu. dans laquelle on fait la volonté de Dieu. Yi wole wɔ nu yi Mawu le di. On fait la volonté de Dieu, ce que Dieu désire. Tsɔtsi yi ke wole fia Mawu ƒe nyateƒea. Église dans laquelle on enseigne la vérité. Le tsɔtsiwo me. Dans les églises. Ne tsɔtsiawo le abe 100. Si les églises sont au nombre de 100, Akpasesẽ. c'est par force Ye woakpɔ tsɔtsia me. qu'on verra deux églises. Bena wole kplɔ nya Yesu ƒe lɔlɔ̃nu alo wole fia Yesu ƒe lɔlɔ̃nu. Qu'il enseigne la volonté de Dieu. Amen. Amen. Tsɔtsi akpa gãtɔwoa. De nombreuses églises, Wole wɔ dɔ na woabe ƒodoe. ils travaillent pour leur propre ventre. Woyi suku yi ke nye théologie be sukua. Et ils ont fréquenté l'école théologique. Ye wosrɔ̃ nu. Et ils ont enseigné, appris Tso amegbetɔ gbɔ. des hommes. Ale yi woate ŋu akɔ wɔ dɔa. Comment œuvrer. Ne woate ŋu wobe ƒodo la la dɔ ƒo. Pour qu'ils soient rassasiés. Ale yi woate ŋu akɔ kplɔ luʋɔwo ne woakpɔ nu woaɖu, woanɔ aƒe gã me, woanɔ ʋu gã me, eye woakpɔ lãme, woatri, ye woanɔ yɔ be pasɔ gã, ye wodzina bubu le amewo be ŋkume, ye woanɔ yɔ be papa, papa, papa. Ne hamevi gado gbe na wo, wola mlɔ anyi ɖe anyigba na wo, woadze klo na wo, míatɔ bubutɔ, míatɔ bubutɔ. Nene ƒe ame yiwo yi théologie be sukua, agbe yiwo dina, nu yiwo dina tso hamea gbɔ nye bena wonenɔ subɔ yewo, wonenɔ subɔ yewo, wonenɔ subɔ yewo. Eye woawo tsã wokɔ nu yi wosrɔ̃ le amegbetɔ gbɔ la tsɔ le ƒa ɖe wo mee bena ɖe woakpɔ ga, woakpɔ nu ne woadu, ne woado ƒo, ne woanɔ ʋu gã me, woanɔ aƒe gã me. Eya ye wole wɔe. La manière dont ils vont faire l'œuvre de Dieu et gagner beaucoup d'argent et construire des maisons et manger pour remplir leur ventre et vivre la vie de luxure, c'est ça qu'ils ont appris dans leur école théologique et c'est ça qu'ils pratiquent aujourd'hui. Amen. Praise the Lord. Alléluia. Yesu neyra wò. Que Jésus te bénisse. Yesu neyra wò. Que Jésus te bénisse. Yesu neve nu wò. Que Jésus t'accorde sa grâce. Verset 15. Verset 15. Baba na ame siwo nɔa bebem le Yehowa ŋkume. Woɣla woƒe aɖaŋudede eye wowɔa woƒe nu le vivime henɔa gbɔgblɔm be, Ame kae le mía kpɔm? Eye ame kae dze si mí? Amen. Amen. Le verset 15, je lis la parole de Dieu au nom puissant du Seigneur Jésus. Malheur à ceux qui cachent leurs desseins pour les dérober à l'Éternel, qui font leur œuvre dans les ténèbres et qui disent qui nous voit et qui nous connaît. Amen. Alléluia. Amen. Mawu be baba. Dieu dit malheur. Ne Mawu le dɔ baba na amegbetɔ. Si Dieu est en train de dire malheur aux hommes, c'est grand. C'est un grand affaire. Alléluia. Amen. Baba. Malheur. Na ame yiwo nɔa bebem. Et à tous ceux qui se cachent. Le nye ƒe ŋkume. Et devant ma face. Yewo gblɔna bena. Et disent. Ame kae le kpɔm o? Qui me voit? Alléluia. Amen. Amewo le be. Et les gens se cachent. Le Mawu ƒe ŋkume. Devant la face de Dieu. Yewo le gblɔ be. Et disent. Ame aɖeke mele kpɔ yi o. Et personne ne les voit. Mawu mele kpɔ yi o. Dieu ne les voit. Eye nu yi menye wo tɔ le wobe tsɔ nɛ. Et la chose qui ne les appartient pas, ils vont pour prendre cela. Ne wotrɔ kpɔ megbe dome. Et ils vont, et ils voient derrière eux, et devant eux. Wotrɔ kpɔ axadzi. Ils voient à côté d'eux. Wotrɔ kpɔ côté ya. Ils voient Ame à côté. aɖeke mele kpɔ wo o. Personne ne les regarde. Gake woŋlɔ be nu ɖeka. Et ils ont oublié une seule chose. Eh, fie. Le haut. Ayame. Le haut. Alléluia. Amen. Praise the Lord. Alléluia. Ke manɔ anyi le fia. Est-ce que je me suis assis ici? Ne nane le ayame xeviwo, nu ka adziɖeviwo, nu ka adoglo yiwo, eya le kpɔm. Et si quelque chose est en l'air, que ce soit un fourmi, un oiseau, lui il me voit. Nya nye mele kpɔe o. Moi je ne le vois pas. Aleke ko nya mele kpɔ? C'est autour de moi seulement je vois. Alléluia. Amen. Mawu ya ɖo le dzi. Mais Dieu lui il est en haut. Ye le kpɔm mía katã. Et il nous voit. Alléluia. Amen. Vɔ amegbetɔ ŋlɔ be be. Mais l'humain a oublié que. Mawu le dzi. Et Dieu est en haut. Ye no le xɔme le kpɔ o. Et si tu es dans la chambre, il te voit. Alléluia. Amen. Afi ɖe kpekpe ko le le kpɔ o. Partout où tu es, il te voit. Ne amewo ge nya be. Si les gens avaient su que Mawu le dziƒo le kpɔ Dieu yewoa. est aux cieux et au ciel et il les voit. Ne wòdza wɔ nu gbegblẽ o la nɔ vɔ̃. Si tu vas faire quelque chose de mal, tu vas avoir peur. O la nɔ vɔ̃. Tu vas avoir peur. O la nɔ vɔ̃. Tu vas avoir peur. O la nɔ vɔ̃. Tu vas avoir peur. Gake Mais amewo le gblɔ be yewo le ɣla. les gens disent qu'ils se cachent Na Mawu. à Dieu. Bena Mawu mele kpɔ Que yewo. Dieu ne les voit pas. Gake Mais nu yiwo katã wɔm wolea. et ce qu'ils font Ele gaglãgbe le Mawu ƒe ŋkume. est nu devant Dieu. Alléluia. Amen. Praise the Lord. Alléluia. Megabe na Mawu. Ne te cache pas à Dieu. Megasi na Mawu. Ne te cache pas à Dieu. Afi si ke nèle. Partout où tu es. Mawu le kpɔ wò. Dieu te voit. Mawu enya wò, enya wò be dzi. Mais Dieu connaît ton cœur. Enya wò susu. Il connaît ta pensée. Enya nu yiwo katã bum nèle. Il connaît tout ce que tu penses. Teƒe yi ke nènɔ ya. Là où tu es ici. Mawu ya le nya wò be dzia. Dieu lui connaît ton cœur. Alléluia. Amen. Ye ŋuti ye nya ke le do. C'est pourquoi la parole qui sort Ele ge ɖe wò be dzi me. entre dans ton cœur. Alléluia. Amen. Ye wòle akpɔ ɖokuiwò le nya me. Et tu vas te retrouver dans la parole. Ye wòle be o. Tu as dit oh. Ba sɔ kpɔ nye be agbea. Et le pasteur a vu ma vie. Ye be le gblɔ nya ya wa. Et il dit ces choses. Susu yi ke bum mele ya. La pensée que je pense. Pasteur le gblɔe la. Et ben, le pasteur le dit. Enya yi nu yiwo wɔm mele pasteur le gblɔ wo nam la. Et ce que je suis en train de faire, pasteur est en train de Menye le dire. pasteur ye le gblɔe o. C'est pas le pasteur qui Mawu ye est en le train gblɔe de to le dire. pasteur dzi na C'est wo. Dieu qui est en train de le dire à travers le Elabe pasteur Mawu pour nya toi. o. Car Dieu te connaît. Alléluia. Amen. Mawu be baba. Dieu dit malheur Na ame yiwo ke à ceux qui wole be se cachent le gblɔ bena et disent Mawu mele kpɔ yi o. Dieu ne les voit pas. Be baba na wo. Que malheur à eux. Baba na wo. Malheur à eux. Alléluia. Amen. Amewo le be. Les gens se cachent. Le wɔ ahasi trɔ le va tsɔtsia me. Et font l'adultère et vient à l'église. Ame ɖeke mekpɔ yi o. Aucune personne ne les a vus. Amewo le be. Les gens se cachent. Le wɔ matre. Ils font la fornication. Le va tsɔtsia. Et viennent à l'église. Woalé micro, woadzi ha, woado ɣe nyuie ɖe. Et ils vont attraper le micro et chanter. Be ame ɖeke mele kpɔ yi o. Que personne ne les voit. Gake Mawu ke le dziƒo le Mais kpɔ o. le Dieu qui est au ciel te voit. Alléluia. Amen. Amewo le be. Les gens se cachent. Va yi le fifi. Elles vont aller pour voler. Amewo le be. Les gens se cachent. Va yi le nu ahamɔ me. Elles vont boire les boissons alcoolisées. Amewo le be. Et se cachent. Va yi le wɔ nu gbegblẽwo. Elles vont faire les choses mauvaises. Va yi le wu ame. Elles vont aller tuer. Va yi le tafu ame. Elles vont aller tricher. Va yi le wɔ nu gbegblẽwo. Faire des mauvaises Be Mawu mele kpɔ yi o. Dieu ne les voit pas. Eye wo va tsɔtsia. Et s'ils viennent à Wola l'église, du ɣe na Yesu. ils vont danser pour Woakɔ asi Jésus. ve yi dzi. Ils vont élever leur Woawu main. asi na Mawu. Ils vont Mawu- élever be leur Mawu main. lolo. Que Dieu Be est Mawu nye grand. dɔmenyotɔ. Et Dieu est Be Mawu nye amenuvela. est un homme de bonté. Be Mawu nye yayratɔ. Il est un homme de bénédiction. Amen. Baba Malheur na ame yiwo le be à ceux qui se cachent le Mawu ƒe ŋkume. devant la face de Le Dieu gblɔ bena et disent Mawu mele kpɔ yi et Dieu o. ne les voit pas. Gake Mawu le kpɔ o. Mais Dieu te voit. Alléluia. Amen. Verset 16. Le verset 16. O, mieflu mia ɖokui ɖe tsu le abe zemela ene. Ne nuwɔwɔ nagblɔ na ewɔla be menye wòe wɔm o, eye numeme nagblɔ na emela be mele ɖeke nyam oa? Alléluia. Amen. Le verset 16. Quelle perversité à la vôtre. Le potier dont il doit-il être considéré comme de l'argile pour que l'ouvrage dise de l'ouvrier, il ne m'a point fait pour que le vase dise du potier, il n'a point d'intelligence. Amen. Alléluia. Amen. Praise the Lord. Alléluia. Mawu le gblɔ bena Dieu dit, ame yiwo le be ceux qui se cachent le yi Mawu be ŋkume le gblɔ bena devant sa face et dit, Mawu mele kpɔ yi o. et Dieu ne les voit pas. Mawu mele kpɔ yi o. Dieu ne les voit pas. Ame aɖeke mele kpɔ yi o. Personne ne les voit. Ya wɔ nu yi ke dze yi ŋu Et ils vont faire ce qui les plaît. eye wowɔnɛ Et ils le font. eye wogblɔna bena Et ils disent, ame aɖeke menya o. mais personne ne le sait. Nu yi mewɔ ame aɖeke Ce que je menya. sais, personne ne le Ame sait. aɖeke mele kpɔm. Personne ne me voit. Alléluia. Amen. Mawu le bia se be Et Dieu demande, ɖe nuwɔwɔ la te ma gblɔ na ewɔla be est-ce que la création peut dire au Créateur, menya naneke ma. et lui, il n'est pas intelligent? Amen. Amen. Me ke nye nuwɔwɔ o. Qui est la création? Hein? Me ka nye enuwɔwɔ o. Qui est la création? Amen. Amen. Míawoe nye nuwɔwɔ. Oui, nous sommes la création. Me ke wɔ mí o. Qui nous a créés? Mawu ye wɔ mí. C'est Dieu qui nous a créés. Ye wò la nɔ gblɔ bena Mawu menya naneke o. Et toi, Mawu mele kpɔ ye o. Mawu mele Mawu Mawu mele o. Fifia ɖe leke wòwɔ ye wòva anyigba dzi o. Leke wòwɔ ye wòdzɔ va anyigba dzi o. Et toi, tu vas dire que Dieu ne connaît rien, Dieu ne te voit pas. Maintenant, ou bien Dieu n'existe même pas. Maintenant, qui t'a créé? Comment tu as fait pour être dans le monde? Amen. Amen. Alléluia. Amen. Ne eze Si le vase la te ma gblɔ na ewɔla bena elle peut dire au Créateur, nu ewɔla menya naneke o. le Créateur ne connaît rien. Menya naneke o. Lui ne connaît rien. Alléluia. Amen. Nenye be ze la te ma gblɔ na ewɔla nenea. Si le vase peut dire au potier comme cela, Ne ze la te ma gblɔ na nye nenea. si le vase peut me dire comme Be nye cela, nye menya naneke que o. moi je ne connais rien, Ne me bi dzia. si je me suis Ne mis me en colère, kɔkɔ ze ma ze si ɖeka. je prends le vase Bam. et je vais le jeter à terre en même temps, Ne ma kɔ fie be ɖe. et je vais le montrer que Enye wɔe. c'est moi qui l'ai créé. Ye ne dzɔ dzi nam ɖe. Et si ça me plaît, Ma te ma gawɔ bu. je vais encore faire un autre. Amen. Amen. Eme le kɔa. Est-ce que c'est clair? Ene Mawu tsa le ma. C'est comme ça Dieu aussi est. Alléluia. Amen. Mawu bena amegbetɔ gbe be yema subɔ yi o. Dieu dit, si l'homme a refusé de l'adorer, Ya de gbe na kpewo la subɔe. il va ordonner aux pierres de l'adorer. Alléluia. Amen. Mikpɔ le yi ke atiwo le teƒe ya. Vous regardez comment les arbres sont ici. Atiwo tsɔ le subɔ Mawu. Et les arbres aussi adorent Dieu. Amen. Amen. Ati le vɔ̃ na Mawu. Et les arbres craignent Dieu. Etɔ kana fún Mawu. La mer Na glorifie ya Dieu. le ƒo ye ati wa kpa le wa leke le wa leke le wa leke le kafu Mawu. Si le vent souffle et les branches balancent, ils adorent Dieu. Egbewo kana fún Mawu. Les herbes adorent Dieu. Alléluia. Amen. Ati nya bena. Menye yi ŋutɔe dzɔ o, Mawu ye wɔe. Ele anya bena menye yi ŋutɔe dzɔ o, Mawu ye wɔe. Ye tie xeviwo katã fɔfɔ me. Edo 3 heures du matin, 4 heures anɔ se xeviwo papa. Apa ye wole doa, wole kafu Mawu ye. Amen. Et les arbres, ils savent que c'est Dieu qui les a créés et ils adorent Dieu. Les mers, les oiseaux aussi savent que c'est Dieu qui les a créés. Et c'est pour la raison pour laquelle vous allez voir jusqu'à 2 heures du matin, ils vont se lever et commencer par crier, à chanter, pour glorifier le nom de Dieu. Alléluia. Amen. Gake ati, ekpe, etɔ, nu ma yiwo ke meyɔ kpakple lãwo la, Mawu mewɔ wo ɖe ye ŋutɔ ƒe nɔnɔme nu. Mais les arbres, les pierres, les oiseaux, les mers, les choses que je cite, Dieu ne les a pas créées en son image. Gake nye gaku wòe Mawu wɔ ɖe ye ŋutɔ ƒe nɔnɔme. Mais c'est toi et moi que Dieu a créé en son image. Si gɔme Mawu lɔ̃ mí tsɔ wu lãwo. Ça veut dire que Dieu nous a aimés plus que les animaux. Mawu lɔ̃ mí tsɔ wu nu sia nu. Et Dieu nous a aimés plus que toutes choses. Vɔ míawoe nye ame kpɔtia yi ke Mawu wɔ. Mais c'est nous les derniers que Dieu a créés. Alléluia. Amen. Mawu wɔ lã, ewɔ atiwo, ewɔ nu ɖe kpekpe, ewɔ lãwo hafi va wɔ mía amegbetɔwo. Et Dieu a tout créé avant de nous créer les humains. Gakea Mais Mawu tsɔ mí kɔ do amegã ɖe nu sia nu dzi. Et Dieu nous a établis grands sur toutes choses. Elabena Car míenye nu xɔasi nous sommes le précieux Mawu ƒe ŋkume. devant Dieu. Amen. Amen. Eye Mawu wɔ mí ɖe ye ŋutɔ ƒe nɔnɔme nu. Et Dieu nous a créés en son image. Alléluia. Amen. Ta edze bena Donc il faut que míawo amegbetɔwo nous les humains, míasubɔ Mawu, nous adorons Dieu, míakafu Mawu, nous glorifions Dieu, míado Mawu ɖe dzi, nous élevons Dieu, míanɔ da akpe na nous Mawu remercions Dieu ga sia game en tout temps, elabena car ewɔ mí ɖe ye ŋutɔ ƒe nɔnɔme il nous nu. a créés en son image. Ye tsɔ mí kɔ do gã Il nous a instaurés ɖe nu grands sia nu dzi. sur toutes choses. Amen. Amen. Gake nublanuitɔ. Mais malheureusement, Ke Mawu wɔ amegbetɔ be neɖu ati, ekpe, etɔ, elãwo dzia, amegbetɔ va tsɔ kpe kotro zu ewɔla. Amegbetɔ va tsɔ ati kotro zu ewɔla. Amegbetɔ va tsɔ elã kotro zu ewɔla. Lorsque Dieu a créé l'humain pour régner sur les arbres, les pierres, maintenant, l'homme malheureusement a pris les pierres, les arbres pour son créateur. Enyoa, Est-ce que c'est bien? edzi la dzɔ Mawua. Est-ce que Dieu sera content? Alléluia. Amen. Ame yiwo tsɔ ati, ekpe, amegbetɔ, wotsɔ nu vovovo yiwo ke Mawu na wò ŋusẽ ɖe edzi tsɔ trɔ zu Mawu na woa ɖokui. Ye wole subɔ ame mawoa, ame mawoa, Mawu bina dzi eye Mawu ƒona wo kple eƒe dziku. Et ceux qui prennent des pierres, des arbres, des choses, des objets pour Dieu, pour eux-mêmes, Dieu se met en colère contre eux et Dieu les frappe de sa colère. Alléluia. Amen. Ne ame aɖe mele wɔ Mawu ƒe lɔlɔ̃nu o, ye le wɔ Satana ƒe lɔlɔ̃nu, ye le kpɔ yayra, le kpɔ ga, le ɖu nu, le kpɔ ŋutifafa, ame ma manɔ agbe didi gbeɖe o. Si quelqu'un ne fait pas la volonté de Dieu, mais il trouve le bonheur, la personne ne va pas durer sur la terre. Eye ne kua, Et après sa mort, eɖa ge ɖe fukpekpe mavɔmavɔ. il va entrer dans la souffrance éternelle. Alléluia. Amen. Praise the Lord. Alléluia. Eya ye wɔe bena C'est ce qui a fait que ame yiwo le dzi ga ceux qui cherchent de l'argent to mɔ vɔ̃ dzia, à travers les voies mauvaises, ame yiwo ge ɖe secte wo me, ceux qui sont entrés dans les sectes, womenɔna agbe didi o. ils ne vivent pas longtemps. Womenɔna agbe didi. Ils ne vivent pas longtemps. Wòle akpɔ woƒe aƒewo Tu vas voir leur maison etrɔ zu eklikpo. est devenue des maisons vides. Ne ebia sea, Si tu demandes, aƒetɔ ku, et on va te dire que le patron est mort. Aƒenɔa ku, La patronne est morte. Mele agbe o. Elle n'est pas vivante. Edzi ga Elle a cherché de to mɔ l'argent vɔ̃ dzi. À travers les voies mauvaises. Mele agbe ne be la ɖu nua o. Elle n'est plus en vie pour manger. Vi ɖeke le eme na o. C'est quoi le gain dedans? Alléluia. Amen. Mina ne míawɔ Mawu ƒe lɔlɔ̃. Et permettons que nous faisons la volonté de Dieu. Mina ne míatrɔ ɖe Mawu ŋuti. Permettons que nous tournons vers Dieu. Mawu le gblɔ be Dieu dit, baba malheur na ame yiwo le be à ceux qui se cachent le Mawu ƒe ŋkume. Devant la face de Dieu Yiwo gblɔna bena et disent, Mawu mele kpɔ yi o. Dieu ne les voit pas. Mawu be baba na wo. Et Dieu dit malheur à Mawu eux. be yele kpɔ o. Et Dieu dit qu'il te Mawu voit. be yenya o. Dieu dit qu'il te connaît. Mawu be ye dzesi o. Dieu dit qu'il te connaît. Megabe na Mawu. Et ne te cache pas à Dieu. Megasi na Mawu. Ne fuis pas devant Dieu. Amen. Amen. Alléluia. Amen. Mawu gagblɔ bena Dieu a encore dit, nenye be si c'est que enuwɔwɔ la création, enuwɔwɔ la création ate ma gblɔ na peut dire ewɔla au be créateur mele nya naɖeke qu'il ne o connaît rien, mele nya naɖeke qu'il n'est o pas intelligent, mele nya qu'il naɖeke n'est o pas intelligent, afɔku le eme il y a du malheur dedans. Afɔku le Il y a eme du malheur dedans. Afɔku le Il y a du eme malheur dedans. Bena ate ma tɔ na ame yi ke wɔ o Que tu peux dire à la personne qui t'a créé bena menya que naɖeke tu ne connais rien. Ne ɖe Mawu ge nye amegbetɔa Si Dieu était un humain, keke ɖeka un seul jour, eŋu ɖeka be keke un seul jour, eŋu ɖeka be keke un seul jour, ne Mawu lɔa si Dieu permet, ela didi ŋdɔkusua il va, ela didi ŋdɔkusua va anyigba il va faire tomber le soleil sur la terre. Eye ŋdɔkusu la fia me sa Et le soleil va brûler tout le monde. Ŋdɔkusu kɔ afi be le ɖa Et regarde là où le soleil est. Gake nenye be ŋdɔkusu le bi Mais si le soleil est en train de ne brûler, wòle zɔ afɔgbalo si tu marches pieds nus, kpɔ ale ke be mena me ɖa regardez comment ça chauffe. Ne wòle agble me Si tu es dans le champ, kpɔ ale ke ŋdɔkusu mena me ɖa regarde comment le soleil frappe. Wòle aƒu ɖevi abe nɔ ati ɖe gɔme Tu vas courir pour aller demeurer sous un arbre bene yeate ŋu akpɔ ayafafa pour trouver de la fraîcheur. Ŋuvɔ nana Mawua Et tu ne crains pas Dieu. Fifi ne Mawu wa Et si ce Dieu, ne gblɔ bena ŋdɔkusu wa la no bi nene kakakakakaka ƒe ɖeka ƒe eve ƒe etɔ̃ ƒe ewo ƒe blaeve wòla nɔ agbea et s'il dit que ce soleil n'a qu'à briller un an, 2 ans, est-ce que tu vas vivre? Alléluia. Amen. Mikpɔ le Mawu lɔ mi ɖa Et voyez comment Dieu nous a ne mi le ɣleti ɖe la va ŋdɔkusu la ʋu ɣleti ɖe la va esi la dza ye miaƒã nu ye miaŋe nu ye miaɖu nu mikpɔ le Mawu lɔ mi ɖa Et regardez comment Dieu nous a aimés. Un mois va venir, Dieu va permettre que le soleil frappe. Un mois aussi va arriver, un autre mois va arriver. Il va permettre qu'il pleut. Et nous allons semer et récolter, manger. Regardez comment Dieu nous aime. Amen. Amen. Ye wòle ate ŋu ato na ame ma tɔgbe be mele naneke nyam o Et tu vas dire à cette personne qui ne connaît rien. Alléluia. Amen. Fifi ame yiwo trɔna na Mawu be Mawu mele nya naneke oa menye kple be nugbalo o gake to amegbetɔ ƒe nuwɔwɔwo me ame le gblɔ bena Mawu mele nya naneke o Mais ce n'est pas à partir de la bouche ou bien de la bouche des personnes qui disent que Dieu ne connaît rien. Mais c'est à la base de ce qu'ils font qu'ils montrent qu'ils disent à Dieu que Dieu ne connaît rien. Amen. Amen. No be be Mawu Mawu ƒe lɔlɔ̃nu o la wòle gblɔ bena Mawu la mele nya naneke o Mawu la meli o Et si tu as refusé de faire la volonté de Dieu, ça prouve que tu montres que Dieu n'existe pas et il ne connaît rien. Amen. Amen. No gbe be ma lé Yesu Kristo ƒe sewo me ɖe asi oa wòle gblɔ bena Mawu mele nya naneke o eye Mawu meli gɔ̃ hã o Et si tu dis que tu ne vas pas garder les commandements de Dieu, ça prouve que tu dis que Dieu n'existe pas. Alléluia. Amen. Et il ne connaît rien. Alléluia. Amen. Ne wòle yi tsɔtsi va yi le subɔ Mawu wò kple wobe nu yi atsi ha aɖu we aƒo asikpe ye wobe dzi ete ɖa le Mawu gbɔ baba na wò. Et si tu vas à l'église pour aller chanter avec tes lèvres seulement et ton cœur est éloigné de Dieu, malheur à toi. Amen. Amen. Mebe wòla yi tsɔtsia ya Je dis tu vas aller à l'église, certes. Va no to Mais si tu es sorti wogadze hasigbe et tu as pris la voie de l'adultère, wogadze matregbe la voie de la fornication, wogadze amewugbedzi la voie du meurtre. Alléluia. Amen. Wòe nye ame yi ke dena fu na nyɔnuwo Et c'est toi qui enlèves les grossesses des femmes. Vɔa wòtsɔ wòle yi tsɔtsia Et c'est toi aussi tu vas à l'église. Va yi le du we na Mawu Toi aussi tu vas danser pour Dieu. Mawu la kpɔ dzɔ ɖe dzi Est-ce que Dieu va se réjouir de toi? Efu yi ke ne le de na nyɔnuwo dɔkta La grossesse que tu vas pour enlever aux femmes, toi, médecin, egbenya la toi, connaisseur d'herbes, wòe nye atikekuiwo kpata yiwo mina c'est toi qui connais tous les médicaments qu'on prend. Ye fu gena na nyɔnuwo Et les femmes avortent. Wòe nye agbe yi ke amewo la nyɔnu la zã ye fu la gena Tu connais les herbes que les femmes vont utiliser Yo, et vont perdre les yo le grossesses. fia wo Et tu les montres. Yo le fia wo Tu les montres. Be ya yi kpe ɖe ame Que tie toi, tu aides seulement les gens. Bɔn wòle wu lo wòle wu Mawu ƒe nuwɔwɔwo Et tu es en train de tuer la création de Dieu. Alléluia. Amen. Praise the Lord. Alléluia. Mina ne miavɔ na Mawu Permettons que nous craignons Dieu. Mina ne miavɔ na Mawu Permettons que nous craignons Dieu. Amen. Amen. Megblẽ va yi bena J'avais dit dans le passé. Nenye megblẽ fifi dze be Ah, j'avais dit que nenye be nye mewɔ eze si moi j'ai fait une vase mekɔ Un ekɔ vase. ye mekɔ wɔ eze et j'ai pris l'argile pour faire un vase. Ye ze ma la nɔ gblɔ na nye be nye menya naneke o Et ce vase va me dire que moi je ne connais rien. Ne mebi dzi makpɔe kɔ ya magbe gbam Et si je me suis énervé, je vais prendre le vase et jeter par terre. Ne Mawu ge nye amegbetɔ abe nyea Et si Dieu était un humain comme moi, ame aɖeke magbe nɔ anyigba ya dzi et personne n'allait demeurer sur cette terre. Parce que mi bina dzi Et parce que nous nous mettons en ne mi colère. bi dzia Si après avoir nous mettre en colère, míagblẽ nu fifi nous allons détruire en même temps. Alléluia. Amen. Praise the Lord. Alléluia. Ke ye Mawu menye amegbetɔ ŋutie mí amegbetɔ míegakpɔtɔ le anyigba dzi. Puisque Dieu n'est pas un humain, c'est pourquoi nous les humains nous demeurons encore sur la terre. Sinon nu yiwo ke wɔm míele ko le do dziku na Mawu, ko le su Mawu, ko le takɔ kple Mawu la, esɔgbɔ akpa be Mawu la gblɔ bena esu nene made mi ɖa le anyigba dzi. Sinon, tout ce que nous faisons pour énerver Dieu sur la terre, ça, c'est trop nombreux. Dieu allait dire qu'il va nous exterminer sur la terre. Gake Mawu nye dɔmenyotɔ. Mais Dieu est miséricordieux. Amen. Amen. Gake Mawu ƒe dɔmenyonyoa. Mais la miséricorde de Dieu. Ese agbe yi ke me nèle le anyigba ya dzi. A une limite qui est la vie que tu as sur la terre. Ne ku vɔa. Après ta mort. Ègakpɔ Mawu ƒe dziku. Tu vas voir la colère de Dieu. Ègakpɔ Yesu Kristo ƒe dziku. Tu vas voir la colère du Seigneur Jésus. Ègakpɔ nu yi ke woyɔna bena Yesu Kristo abe ebina dzi ebina dzi nyateƒe. Tu vas voir ce qu'on appelle Jésus-Christ. Est-ce qu'il s'énerve? Il s'énerve en réalité. Alléluia. Amen. Praise the Lord. Alléluia. Mina ne míadze si nyateƒeawo. Permettons que nous connaissons les vérités. Eye nyateƒea ne wɔ mí ablɔɖe. Pour que la vérité nous libère. Amewo le dzu Mawu tɔwo ƒe nudodowo me. Les gens insultent Dieu à travers leur habillement. Amewo le dzu Mawu. Les gens insultent Dieu. Tɔwo ƒe nuwɔwɔwo me. À travers leur action. Amewo le gblɔ be. Les gens disent que. Mawu mele o. Dieu n'existe pas. Tɔwo ƒe nuwɔwɔwo me. À travers leur action. Tɔwo ƒe nudodowo me. Leur habillement. Tɔwo ƒe nukpɔkpɔwo me. Leur regard. Tɔwo ƒe nusesewo me. Leur écoute. Tɔwo ƒe dɔwɔwɔwo me. Leur action. Alléluia. Amen. Tɔwo ƒe dɔwɔwɔwo me. À travers leur œuvre, leur Edɔ yi wɔm travail. nèle. Le travail que tu Ne fais. be kɔmɔ be kɔti o. Ça ne glorifie pas le nom de Ele Dieu. gblɔ bena. Tu dis que Mawu mele kpɔ yi o. Dieu ne te voit pas. Mawu mele o. Dieu n'existe Mawu pas. mele nya naneke Dieu ne o. connaît rien. Alléluia. Amen. Praise the Lord. Alléluia. Mawu bena. Dieu dit, Ame l'homme ne tsɔ va si. Prend sa main Tsɔ wɔ dɔ nyui. pour faire un bon Ne travail wòana nu hiã. Et pour qu'il donne au Amen. pauvre un homme. Ne da asi le fi ŋuti. Que l'homme délaisse le vol Ne wòatsɔ va si wɔ dɔ nyui. Et pour qu'il prenne sa main pour faire un bon travail Ne wòana nu hiã. Et donner aux pauvres. Alléluia. Amen. Praise the Lord. Alléluia. Dɔ kɔ wòle wɔ. Quel travail tu fais? Ye wòle du nu tso eme. Et tu manges à travers. Dɔ kɔ le wɔ ɖe. Le travail que tu fais, Edze Mawu ŋua. Est-ce que ça correspond? Enyo le Mawu be C'est ku. bon devant Dieu? Praise the Lord. Amen. Yesu ne ve mi o. Que Jésus te fasse sa grâce. Ézéchiel 9, verset 9. Mexlẽ mawunya le Yesu ƒe ŋkɔme. Amen. Tete wodo ŋu nam bena Israel ƒe aƒe kple Yuda ƒe vodada sɔgbɔ ŋutɔ. Hlɔ̃ɖoɖo yɔ anyigba dzi eye nu madzɔmadzɔ wɔwɔ le dua me fũu elabena wole gbɔgblɔm be Yehowa gblẽ anyigba la dzi. Yehowa mele mía kpɔm o. Amen. Amen. Ézéchiel 9, le verset 9. De la parole de Dieu au nom puissant du Seigneur Jésus. Il me répondit, l'iniquité de la maison d'Israël et de Juda est grande, exclusive, est exclusif. Le pays est rempli de meurtres. La ville est pleine d'injustice, car ils disent, l'Éternel a abandonné le pays. L'Éternel ne voit rien. Amen. Alléluia. Amegbetɔ le gbɔgblɔm bena Mawu gblẽ anyigba da ɖe. Et les hommes disent que Dieu a abandonné la terre. Ne Mawu lia, Si Dieu existe, be ne Mawu le fii, si Dieu existait, enu ya leke manɔ dzɔ. Les choses là n'allaient pas se passer. Enu ya leke manɔ dzɔ. Et ces choses n'allaient pas se Enu ya passer. leke manɔ dzɔ. Ces choses n'allaient pas se passer. Alléluia. Amen. Be Mawu gblẽ anyigba Que da ɖe. Dieu a délaissé la terre. Ame aɖewo gblɔna bena Certains me disent que Mawu wɔ ame ɖe anyigba dzi. Dieu a créé les hommes sur la terre. Wò tsã, Toi aussi, le ko la wɔ. Ce que tu vas faire, Ela nyɔ na wòa. Et tu seras prospère. Ele wò tɔ gbɔ o. C'est devant toi. Nene ame aɖewo gblɔnɛ ŋu. C'est comme cela certains disent. Amen. Amen. Be Mawu ewɔ ame sia ame vɔ. Que Dieu a déjà créé tout le monde. O subɔ ati o. Tu adores un O arbre, subɔ kpe o. Tu adores une O pierre, wɔ nukanuka o. tu fais quoi, Mawu quoi. ya mele kpɔ nu ke wòle wɔ gbɔ o. Dieu, lui, ne voit pas ce que tu fais. Amen. Amen. Ame aɖewo gblɔna be Certains disent, ne wò tsã wòle yi tsɔtsi, si toi aussi tu vas à l'église, ne wò kɔ va si va ɖe si dzi, tu as élevé tes deux mains, bexɔ Aƒetɔ Yesu. J'ai cru en Jésus. Ye nye Mawu. C'est lui qui est mon Dieu. Asubɔe. Je vais l'adorer. Tso mavɔ yi ɖe ma. D'éternité en éternité. Amen. Amen. Evɔ woŋlɔ ŋkɔ ɖe C'est fini, on a écrit ton nom dans le livre de vie. Wò ya ele dziƒo. Toi, tu es déjà au ciel. Ame aɖewo gblɔna nenema. Certains disent comme cela. Ye nunɔla aɖewo nɔ te ɖe nya ya dzi. Et certains prédicateurs sont appuyés sur Ye cela. wole fia nu ma. Et ils enseignent cela. Bena ɖe Que ne woxɔ Yesu kɔa ɖe après avoir reçu Jésus, evɔ. C'est fini. Ŋɖekpe ŋgba le o la. Il n'y a rien à faire. Alléluia. Amen. Be ŋgba kpɔ ɖokui be yeganyi nu vɔ̃ Que ne te revois pas comme, ne te revois plus comme pécheur. Wò ya wò zu ame kɔkɔe. Toi, tu es déjà saint. Wòle fifi ye o. Tu voles, Mawu megale kpɔ gbɔ o. et Dieu ne te voit plus. Exɔ Yesua. Tu as reçu le Seigneur Jésus. Be Yesu va ku nye be nu vɔ̃ ta. Que Jésus est venu mourir pour nos péchés. Eza me ato ayi Amerika be wɔ me agblẽ nu atrɔ gbɔ va. Ho. Yesu ku ɖe wò be nu vɔ̃ ta. Ɔya nu menye nu vɔ̃ wòle o. La nuit, tu peux sortir, aller tuer en Amérique et revenir. Oh, toi, c'est rien. Jésus est Dziƒo ya le dzɔ. Le ciel t'attend. Jésus s'est déjà se sacrifié pour toi. Alléluia. Amen. Wòle tafa me ye o. Tu triches, Wòle defu ye o. Tu avortes, Wòle ahasi ye o. Même si tu fais la Wòde prostitution, nyɔnu amewo ye o. Tu as épousé 10 femmes. Oh, Mawu mele kpɔ nyɔnu gbɔ na o. Oh, Dieu, lui, ne voit pas ces choses. Parce que wòkɔ asi ɖe dzi wɔ be yexɔ Parce que Yesu. tu as élevé tes deux mains, tu as reçu Jésus. Awɔ ya wòkpɔ ɖeɖe. Et donc tu as déjà le salut. Yewo gagblɔna bena. Et on dit que Aleke ye wòle ye wòva Yesua gbɔa. La manière Non, dont mais- tu es venu auprès du Seigneur Jésus demeure ainsi. Nene ba sɔ le gblɔ wɔm. C'est comme cela les prédicateurs disent. Be leke ye wòle le xexea me. La manière dont tu Ye étais dans le wòva monde, tsɔtsia et tu es me. venu dans l'église, Nɔ nene. demeure comme Ne cela. wode srɔ̃ ame eve ame etɔ̃ ne wo katã ne nɔ asiwò ɖe ne le kpata mia nɔ va tsɔtsia. Même si tu as épousé deux, trois femmes, il faut les garder, viens à l'église. Gake woa ŋutɔwo de se ɖe le tsɔtsia me. Mais eux-mêmes, ils ont fait une loi dans l'église. Be nyɔnu gbãtɔa ye la de kplɔ ŋu. C'est la première femme qui va aller à la table. Be nyɔnu gbãtɔ ye la xɔ Sainte Cène. C'est la première femme qui va prendre la Sainte Cène. Nyɔnu evelia mekpɔ mɔ la xɔ Sainte Cène. La deuxième femme n'a pas le droit. Etɔ̃lia maxɔe o. La troisième n'a pas le droit. Elabena Car menye nye aƒenɔ. C'est pas elle, celle de la maison. Aƒenɔa ya. La mère de la maison. La te maxɔ Sainte Cène. La mère de la maison, elle peut prendre la Sainte Cène. Mawu dze se ya. Dieu connaît elle. Alléluia. Amen. Ya me kpɔtiawo ya ŋkpɔ mɔ. Et les autres n'ont pas le droit. Ne miɔtɔ mi te le gblɔ na hameawo nene ɖe, ke ma mi drɔ̃ ʋɔnu bena ɖe Mawu dze si woa, Mawu dze si nyɔnu velia, edze si etɔ̃lia, edze si enelia, si gɔme nye bena bazo Biblia bena womexɔ nuɖuɖu kɔkɔe le madzemadze dzi o. Donc wole madzemadze mea, ko le dzi mea, ko le hasi mea, eŋuti womekpɔ mɔ la be woakplɔ da la xɔ nuɖuɖu kɔkɔe o. Fifia ɖe ame ma yi mekɔ o ɖe la te yi dziƒo ye le dziƒo fiaɖuƒe yi ke kɔ ɖe ame la te ma yia. Vous-même jugez en vous-même que la femme, les autres femmes, le deuxième, le troisième ou le quatrième, que vous disiez que il ne peut pas prendre cette cène. Imaginez que oh, dans le ciel, elle peut entrer dans le ciel. Alléluia. Amen. Théologie be nufiafia. Enseignement de la théologie. Ale yi ke ɖe le ne va ɖo tsia la nɔ nenema. Que la manière dont tu es venu à l'église reste comme cela. Alléluia. Amen. Nenye be nunɔla te le gblɔ mawunya ya na hamea ba le yi wole wone nɔ nene ke ma no nye fiafitɔwo kɔ va ɖo tsatsa wone ganɔ fifi faa no nye amewula wone ganɔ wu ame faa no nye hasiwɔla wone ganɔ hasi faa no nye matrewɔla wone nɔ wɔe faa. Si le pasteur est en train, arrive à dire cela, que la manière dont tu étais dans le monde, il faut venir comme cela. Et donc, les voleurs, si tu étais voleur et tu as reçu le Seigneur Jésus, faut continuer le vol. Si tu étais adultère, tu es venu en Jésus, faut continuer, tu niais dans l'adultère. Si tu étais prostituée, faut continuer. Alléluia. Amen. Míadze si wo to be kutsetsewo Les reconnaître à travers leurs fruits. Medza le kpukpui ɖe na vivi dze. Je vais vous lire un verset tout à l'heure. Mawu be Dieu dit, nunɔla ma kpata. tous ces prédicateurs, Wome le yi ɖe dziƒoa. ils ne vont pas aller au ciel. Miawo ke mi dzi miayi tsã. Vous aussi qui veulent aller, Wotu mɔ ɖo mi. on vous a bloqué le chemin. Bena mi gba yi o. Que n'allez pas. Amen. Amen. Alléluia. Amen. Praise the Lord. Alléluia. Mawu be nya le gblɔ La be parole de Dieu dit, Ezekiel 9 verset 9. Ézéchiel 9, verset 9, Ebe il dit, amewo le gbɔgblɔm les be gens disent, Mawu kple anyigba da Dieu ɖi. a délaissé la terre. Mawu eda asi Et anyigba da Dieu ɖi a ko. abandonné la terre. Wò tsã Toi aussi, ne wodzi wòa, si on t'a mis au monde, trɔ dzi ɖokuiwò. il faut te renaître. Nenema wogblɔ nenema. Et comme cela, ils disent. Ne wogblɔ nenema, Et s'ils disent comme cela, ne tɔwò dzi wòa, et si ta mère t'a mis au monde, wò tsã trɔ dzi ɖokuiwò. toi-même, il faut se renaître. Funu me ye amewo be dzina zoka. Et c'est là-bas que les gens vont prendre des vaudous. Yewo sana zoka. Et ils font des incantations. Be ye tsã yi trɔ le dzi ɖo. Et en disant qu'ils sont en train de se Amewo be renaître. xɔna legba. Ils vont pour prendre les Be ye idoles tsã ya trɔ dzi ɖo. pour se renaître. Alléluia. Amen. Amewo be xɔna ŋusẽ le Les gens gbɔgbɔ vont vɔ̃ pour Satana prendre gbɔ. la puissance auprès Be des ya démons se de préparer Satan yi ɖokui. pour se préparer eux-mêmes. Egɔme be Ça veut dire que tsa yi tro dzi. eux-mêmes, ils se sont renaître. Alléluia. Amen. Ta le yeye me nenye be ame aɖe sa dzoka exɔ trɔ eye be sese le Satana mea, wokana fam be ame ya esese ɖe ame ya ne ble fi kuya la ku lo ame ya esa ee esa dzoka ŋutɔ lo ya amewo vɔ̃na na ame mawo. Donc dans le monde, tu vas voir que la personne qui allait prendre des incantations et a pris des idoles, des choses du diable, les mondains les qualifient que eux, ils sont durs. Si tu t'amuses avec eux, et il va te tuer en même temps. Il faut faire attention. Alléluia. Amen. Ya amewo megale vɔ̃ na Et Mawu. les gens n'arrivent plus à craindre Dieu. Amewo megale vɔ̃ na ame yi ke wɔ o. Les gens n'arrivent plus à craindre leur Créateur. Alléluia. Amen. Praise the Lord. Alléluia. Mawu bena Dieu dit, amewo le gblɔ be les gens disent yi Mawu ye gblẽ anyigba da ɖe. que lui, Dieu, il a délaissé la terre. Yi Mawu ye mele nya nu o. Il n'est pas intelligent. Yi Mawu ye mele kpɔ nu o. Il ne voit pas. Yi Mawu ye mele se nu o. Il n'entend pas. Be amewo le gblɔ nene. C'est comme cela les gens disent. Azɔ Maintenant, yi tsa lui aussi, ya tu nu kpli wo. il va les montrer. Yi be ŋku makpɔ nublanui na wo o. Et leurs yeux, ses yeux ne vont pas voir leur pitié. Ebena yi be ŋku makpɔ nublanui na wo o. Il dit qu'il ne va pas voir leur pitié. Wole gbɔgblɔm be Ils disent que Yehowa gblẽ anyigba la dzi. Yehowa mele mía kpɔm o. Verset 10. Eya ta nye hã nye ŋku makpɔ nublanui o eye nyemakpɔ wo ta o. Ke boŋ mahe woƒe zɔzɔme ava woƒe ta dzi. Amen. Amen. 10. Mais aussi, je serai sans pitié et je n'aurai point de miséricorde. Je ferai retomber leur œuvre sur leur tête. Amen. Alléluia. Amen. Ebena Il dit, ale ya amewo le gblɔ be yi Mawu ye gblẽ anyigba da ɖea. la manière dont les gens disent qu'il a délaissé la terre, Yewo le gblɔ be yi Mawu ye mele kpɔ yi et o. ils disent que lui, Dieu, ne les voit pas. Yi Mawu hã Et lui aussi, Dieu, yi Mawu tsã lui aussi, Dieu, yeagblẽ wo. il va les détruire. Yi la gblẽ wo. Il va les détruire. Yi makpɔ nublanui na Il ne wo. va pas voir leur pitié. Yi maxɔ na wo. Et il ne va pas les sauver. Alléluia. Amen. Praise the Lord. Alléluia. Mawu bena yi hã Et Dieu dit que lui aussi, yi be ŋku makpɔ nublanui o. ses yeux ne vont pas voir leur pitié. Alléluia. Amen. Ebe yi be ŋku makpɔ nublanui Que o. ses yeux ne vont pas voir leur pitié. Elabena Car wogblɔ be ils ont dit, yi Mawu la lui Dieu, ye mele kpɔ nu o. il ne voit pas. Ye mele nya nu o. Il n'est pas intelligent. Praise the Lord. Alléluia. Mexlɔ̃ nu nɔvi lɔlɔ̃tɔ ɖe. J'exhorte un bien-aimé. Nya bena Il faut le savoir. Mawu le kpɔ o. Dieu te voit. Nu sia nu ko le wɔ. Tout ce que tu fais, Mawu le kpɔ o. Dieu te voit. Mawu le kpɔ o. Dieu te voit. Mawu dze si o. Dieu te connaît. Mawu nya o. Dieu te connaît. O be ta ko le be ta dzi. Mawu Les nya cheveux xexlẽme. qui sont sur ta tête, Dieu connaît leur nombre. Mawu nya o eme o be dzia o be Dieu connaît. ɖe susu ko le bu Mawu nye keke. Ton cœur, il connaît tout sur toi. Alléluia. Amen. Megabe na Mawu o. Ne te cache pas à Dieu. Megasi na Mawu o. Ne te cache pas à Dieu. Megagblɔ be Mawu mele kpɔ Ne yi. dis pas Dieu ne te connaît pas. Alléluia. Amen. Mawu le kpɔ o. Dieu te connaît. Mawu dze si o. Dieu te connaît, il te voit. Amen. Amen. Malachie 3 verset 13 14. Mexlẽ Mawu nya le Yesu ƒe ŋkɔme. Amen. Yehowa be miegblɔa nya sesẽ ɖe ŋunye eye ne miebe nya kae míegblɔna ɖe ŋuwò hã la, ɖe miegblɔna be Mawu subɔsubɔ la dzodzroe vi ɖeka wònye be míeléa eƒe seawo, eƒe dodowo me ɖe asi eye míenɔa ahovɔ me nɔa yiyim le Yehowa Zebaot ŋkume hã oa? Amen. Amen. Malachie 3, le verset 13. Il est écrit: Vos paroles sont rudes contre moi, dit l'Éternel, et vous dites: Qu'avons-nous dit contre toi? 14. Vous avez dit: C'est en vain que l'on sert Dieu. Qu'avons-nous gagné à observer ses préceptes et à marcher avec tristesse à cause de l'Éternel des armées? Amen. Alléluia. Amen. Verset 14 wa. Amen. Amen. Mawu le gblɔ bena Dieu dit, amegbetɔwo les humains yewo le subɔ qui adorent kple wobe nuyiwo. Avec leur bouche, Wogblɔna bena ils disent que fi ɖekae wònyi quel gain bena míanɔ subɔ Mawua o. Est pour nous d'adorer Dieu. Amen. Amen. Vi ɖekae wònye Quel gain bena yi hã yi le subɔ Mawu. Pour moi, bah, d'adorer Dieu. Megabia o babia. Je demandais une question. Vi ɖekae be nyi na o. Quel est un gain pour toi Wole subɔ Aƒetɔ Yesu que Kristo. Tu adores le Seigneur Jésus? Parce que o nya vi ɖe ke le me na o. Parce que tu dois connaître le gain qu'il y a Fi dedans ma pour toi. Ye o la te nɔ subɔe. C'est en cela que tu peux l'adorer. Amen. Amen. Womekplɔna ame aɖe ɖo ko dzodzro o. On ne suit pas quelqu'un seulement. O do la nya nu yi ke ame anyi. Tu dois connaître la chose que la personne O est. La nya nu yi wòle dzi so egbɔ. Et tu dois savoir ce que tu cherches de lui. Mele bia mi be Et je vous demande que ke mi le subɔ Yesu lorsque Kristo. Vous adorez le Seigneur Jésus-Christ, Vi ɖekae le me na mi à o. quoi ça vous sert? Babia. C'est une question. Oui, maman. Yesu na yra o. Amen. Voici kpe na Yesu. La maman dit qu'elle adore pour le salut de son âme. Oui, ame bu. Une autre personne. Tsɔ le subɔe, le subɔe be ele kpɔ kanu, ele le nuwo katã dzi, eva si nɔna dzi eye enu le subɔe bena dziƒo dza. Ye nye ame tatɔ la na sia ame. Enye dzidzɔ tsã ye kpɔ. Amen. Amen. Alléluia. Amen. Praise the Lord. Alléluia. La maman dit que elle adore Dieu Jésus-Christ parce que c'est lui qui veille sur elle et Jésus-Christ fait du bien à sa vie et de deux aussi elle l'adore pour le salut de son âme après la mort. Alléluia. Amen. Amen. Amen de toi. Amen. Ke pour pourquoi on blé toi. Blé toi. Oui, Cameroun est possible. Alléluia. Amen. Praise the Lord. Alléluia. Petro bia Yesu be Pierre a demandé à Jésus yewoa yewo gblẽ ŋɖe kpekpe da ɖi. Qu'ils ont abandonné toutes choses. Yewo gblẽ yewoƒe ƒomeawo. Ils ont abandonné leur famille. Yewoƒe dɔkɔ yewo le wɔ yewo gblẽ da ɖi. Le travail qu'ils font, il les a abandonnés. Ye yewo kplɔ eya Yesu. Et maintenant, ils suivent seulement lui, Jésus. Vi ɖeka le me na mi. Quel gain ou bien à quoi ça les sert? Alléluia. Amen. Gake Yesu gblɔ na wo. Qu'est-ce que Jésus les a dit? Vi ɖeka le me na woa. Le gain qu'il y a dedans pour eux Enye agbe mavɔ. Est la vie éternelle, Enye dziƒo. Est le ciel, Enye dziƒo. Est le ciel, Enye dziƒo. Est le ciel. Alléluia. Amen. Ne wò tsã Si toi aussi, wòlé fu xexea tu as haï le monde ye wòlɔ̃ Yesu. Et tu as aimé Jésus, Ne wòlé fu xexea et tu as haï le monde kple menuwo avec les choses qui sont dans le monde, ye Yesu ɖeka et c'est Jésus seul ye nye wò kplɔla qui est ton guide le xexea me. Dans ce monde, Ye wògblẽ ŋɖe kpekpe da ɖi. Et tu as abandonné toute autre chose. Ye wògbe nu le wò ŋutɔ ɖokuiwò gbɔ. Tu t'es renié toi-même Ye wògbe nu le Satana gbɔ. Et tu as renié le diable Ye wògbe le nu sia nu ŋuti et tu as renié toutes choses le xexea me. Dans ce monde. Ye Yesu ɖeka Et c'est ye nye Jésus wò kplɔla. Qui est ton guide. Nye bena Pour le savoir que aɖu fia tu vas régner kple Yesu avec Jésus. Tso mavɔ Éternité ɖe mavɔ. En éternité. Amen. Amen. Praise the Lord. Alléluia. Matthieu 7. Matthieu 7. Praise the Lord. Alléluia. Tant pour moi. Matthieu chapitre 15, Matthieu 15, verset 7 à 20. Verset 7 à 20. Verset 7 à 20. Mexlẽ mawunya le Yesu ƒe ŋkɔ me. Amen. Alakpatɔwo, Yesaya gblɔe ɖi nyuie le mia ŋuti bena dukɔ sia le bunyem kple nuyiwo, gake woƒe dzi te ɖa xaa tso gbɔnye. Amen. Amen. Matthieu 15, le verset 7, il est écrit: Hypocrites, Esaïe a bien prophétisé sur vous quand il a dit: Ce peuple m'honore des lèvres, mais son cœur est éloigné de moi. Amen. Amen. Alléluia. Amen. Ezaya nyagblɔɖila gblɔe. Esaïe, le prophète, l'a dit. Be ame yiwo le tsɔtsia yim wole subɔm Mawu kple woƒe nuyiwo. Et que ceux qui l'adorent et vont à l'église l'adorent avec ses lèvres. Womele subɔm Mawu kple woƒe dzi blibo. Ils ne l'adorent pas avec leur cœur. Womele subɔm Mawu kpakple woƒe luʋɔ Ils blibo. ne l'adorent pas avec toute leur âme. Gake wole subɔm Mawu kple woƒe Mais ils nuyiwo. adorent seulement avec leur Eye lèvres. woƒe dzie te ɖa tso Et Mawu leurs gbɔ. cœurs sont éloignés de Dieu. Alléluia. Amen. Aƒetɔ Yesu va. C'est le Seigneur Jésus qui est venu. Ke Yesu va. Lorsque Jésus est venu, Yesu hã va gblɔe na wo. Jésus aussi les a dit Be Yesaya gblɔe nyuie. que Esaïe l'a bien dit. Ku ɖe mia tsɔtsilawo ŋuti. Concernant vous les religieux, Bena miaƒe tsɔtsi yiyi. et que votre religion, Mile yi koe. vous allez à l'église Mile seulement. yɔ Mawu kple Vous nu gbalo. appelez Dieu seulement avec votre Miaƒe lèvre. dzi mele Mawu gbɔ Votre o. cœur n'est pas avec Dieu. Nu yi Mawu be Ce migawɔ que eyae Dieu dit miwɔna. que vous n'allez pas faire, c'est ça Nu que yi vous Yesu alé fu eyae miawɔ Ce mi que mia miwɔna. Jésus a haï, c'est ça que vous faites. Alléluia. Amen. Mi bu tame lo. Et pensez bien, Tso kaka Yesaya ƒe game. depuis le temps d'Esaïe, Amewo le yɔ Mawu. et les gens appellent Dieu, Gake wole yɔe kple nu gbalo. mais ils appellent seulement avec Womele la wɔ Mawu ƒe lɔlɔ̃nu. Ils ne font pas la volonté de Dieu. Womele subɔe le nyateƒe Ils n'adorent pas dans la vérité et en esprit. Kaka Yesaya va Jusqu'à yi. Esaïe a passé. Eye Yesu Kristo va Et va. Jésus-Christ est venu. Eye Aƒetɔ Yesu va. Et lorsque le Seigneur Jésus est Nu yi venu, ke Yesaya kpɔ le dukɔa ŋuti. ce que Esaïe a vu sur le Eya peuple, ke Aƒetɔ Yesu c'est ce va que le kpɔ le Seigneur dukɔa Jésus ŋuti. aussi a vu sur le Wole peuple. subɔ Mawua Ils adorent le Dieu kple woƒe nuyiwo. avec leurs lèvres, Gake woƒe dzi mais leur cœur mele Mawu gbɔ est o. éloigné de Dieu. Alléluia. Amen. Subɔ Mawu Adore Dieu kple wò dzi blibo. avec tout ton cœur, Kple wò luʋɔ avec blibo. tout ton âme, Kple wò tamesusu avec toute ta blibo. passion, Kple wò nu sia nu. avec toutes choses. Amen. Amen. Mègawɔ réserve o. Ne fais pas un réserve. Ao. Ah, Ao. non. Da asi ɖokuiwò. Abandonne-toi. Da asi ɖokuiwò. Abandonne-toi Na Mawu. à Dieu. Mawu nye. Mon Dieu. Tsɔm kɔ wò nu yi nene. Fais de moi ce que tu veux. Fais de moi ce que tu veux. Je ne suis pas à moi-même. Wò Yesu si me C'est à toi Jésus. Le yi que ne je suis. dia. Ce que tu veux, Tsɔm kɔ wɔ. fais de moi cela. Mèganɔ réserve. Ne fais pas de Mègasubɔ réserve. Mawu un pied dedans, un pied N'adore pas dehors. Jésus un pied Non, dedans, Mawu un ame pied blibo. dehors. Faut être Non. en Jésus Mawu ame en blibo. totalité. Like le Mawu ame. Il faut être en Xɔ Jésus. zo le Mawu me. Il faut t'enraciner en Yesu Jésus. menye wò kplɔla. Que Jésus soit ton guide. Alléluia. Amen. Praise the Lord. Alléluia. Mèganɔ wɔ nu bubu aɖe Ne fais rien yi ke la fe Yesu. qui va énerver Mèganɔ Jésus. subɔ Yesu vɔ. N'adore pas Jésus Aganɔ après do dzi. et aller Aganɔ do dzi ɖe amegbetɔ aɖeke ŋuti et o. avoir confiance en un homme. Mèganɔ subɔ Yesu vɔ. N'adore pas Jésus Aganɔ do dzi ɖe tɔgbe be ŋusẽ aɖe et dzi o. avoir confiance en une Mèganɔ puissance. subɔ Yesu vɔ. N'adore pas Jésus Aganɔ do dzi et avoir confiance ɖe nu ya ƒe naneke ŋuti o. sur les choses de ce Ao. monde. Non. Alléluia. Amen. Yesu Kristoa. Jésus-Christ. Wòle subɔa. Et que tu adores, Nye bena faut le savoir que- enu sugbɔ le eme. Et il y a beaucoup de choses dedans. Amen. Amen. Ne wòle subɔ Yesu Si Kristo. tu adores le Seigneur Jésus, Wòle akpa gbe mavɔ. et tu vas avoir la vie éternelle. Wòle ate kple Yesu. Tu vas régner avec le Seigneur Jésus. Tso mavɔ yi ɖe mavɔ. D'éternité en éternité. Ye anyigba ya dzia. Et sur cette terre, Wòle akpɔ nu. tu vas trouver, Wòle akpɔ nu nyui. tu vas trouver du bon Tso chose Yesu gbɔ. auprès du Seigneur akpɔ lãmesẽ. Jésus. Tu vas trouver la Tso santé Yesu gbɔ. auprès du Seigneur Wòle Jésus. akpɔ agbe. Tu vas trouver la Tso vie Yesu gbɔ. auprès du Seigneur Wòle Jésus. aɖu futɔ Tu dzi. vas vaincre les Le Yesu ennemis ƒe kɔme. au nom du Seigneur Wòle Jésus. akpɔ yayra. Tu vas voir la Le Yesu bénédiction ƒe au nom kɔme. du Seigneur Jésus. Nu sia nu la C'est va na tout ce wò. que tu veux Nenye be wòle sera subɔ pour Yesu. toi. Si tu Yesu adores Jésus, subɔsubɔa. l'adoration du Seigneur Menye Jésus, dziƒo menye bena ele subɔ bena ayi ɖe dziƒo koa evɔ o. Anyigba dzi ke lea nu nyuie yiwo le Yesu si la kɔ na wò le anyigba dzi C'est pas- kaka va du fia kple le dziƒo. c'est pas seulement tu vas aller régner avec lui au ciel seulement. Après cela, tu vas avoir les biens aussi sur la terre. Amen. Amen. Alléluia. Amen. Ame aɖewo le do adzɔ egbea. Certaines personnes font des activités Le aujourd'hui. asiawo mea Dans les marchés, wobla na ali dzi ils ont attaché des choses à leur hanche ɖo asi yɔ que la vente. be wokɔ nane kɔ ɖe akplɔa gɔme. Et qu'ils ont mis quelque chose sur leur table. Ame aɖewo dzi ɖe anyigba tume Et certains ont enterré quelque chose sous la terre. bena yewoa si gba ne li ke Que leur commerce évolue, be yewoa dzɔa ne nyo. que leur activité marche. Alléluia. Amen. Yesu melɔ̃na nenema o. Jésus n'aime pas cela. Yesu melɔ̃na nenema o. Jésus n'aime pas cela. Alléluia. Amen. Verset 9. Verset 9. Eye dzodzro wole subɔnyem. Hele nufiafia siwo nye amewo ƒe sededewo la fiam. Amen. C'est en vain qu'il m'honore en enseignant des préceptes qui sont des commandements d'hommes. Amewo be yewole srɔ̃ Mawu gakple wobe enuyiwo eye wole amegbetɔ ƒe didi, amegbetɔ ƒe nudoanyi fiam. Et les gens disent qu'ils font la volonté de Dieu, mais ils enseignent les commandements des hommes. Womele fiam Mawu ƒe lɔlɔ̃nu. Et ils n'enseignent pas la volonté de Dieu. Verset 10. Verset 10. Eye woyɔ ameha la va eye wòyɔ ameha la va egbɔ gblɔ na wo bena, Miɖo to eye miase nu gɔme. 11. Menye nu si ke yia nu me la gblẽa kɔ ɖo na ame o, ke nu si ke ɖua go tsoa nu me la, eya koe gblẽa kɔ ɖo na ame. Aleluya. Amen. Tete nusrɔ̃lawo va egbɔ gblɔ nɛ bena, Ènyae bena af esi Farisitɔwo se nya la, etia wo nu mahã? Eye woxɔ edzi gblɔ bena, Ati sia ati si Fofonye si le dziƒo la meɖo o la, woho, woahoe. Mide asi le wo ŋu. Mi mɔfialawo, ŋkuagbãtɔwo, wonye na ŋkuagbãtɔwo. Aleluya. Amen. Ke ne ŋkuagbãtɔ le mɔ fiam ŋkuagbãtɔ la, wo kpakple eve la katã woyia ɖadze dome. Amen. Amen. Ayant appelé à lui la foule, il lui dit, écoutez et comprenez. Ce n'est pas ce qui entre dans la bouche qui souille l'homme, mais ce qui sort de la bouche, c'est ce qui souille l'homme. Alors ses disciples s'approchèrent et lui dirent, Sais-tu que les pharisiens ont été scandalisés des paroles qu'ils ont entendues? Il répondit, Toute plante que n'a pas plantée mon Père céleste sera déracinée. Laissez-les. Ce sont les aveugles qui conduisent les aveugles, des aveugles. Si un aveugle conduit un aveugle, ils tomberont tous deux dans une fosse. Amen. Amen. Alléluia. Amen. Biabia na wòe nye be, La question pour toi est que, ame kae le kplɔ wò? qui te conduit? Nunɔla kae le kplɔ wò? Et quel dirigeant te conduit? Pastor kae le kplɔ wò? Quel pasteur te conduit? Ye wòle kpɔ dzɔ be yi le dziƒo. Et te réjouis que tu vas au ciel. Biabia ye ma. C'est la question. Pastor ke le kplɔ Yesu dze sia? Le pasteur qui te conduit, est-ce que Jésus le connaît? Pastor ke le kplɔ wò ɖe, Le pasteur qui te conduit, Mawu ye yɔea? c'est Dieu qui l'a appelé. Pastor ke le kplɔ wò ɖe, Le pasteur qui t'a appelé, Mawu ye tiae? Le pasteur qui te conduit, c'est Dieu qui l'a appelé. Pastor ke le kplɔ wò ɖe, Le pasteur qui te conduit, Mawu be via? c'est un enfant de Dieu. Pastor ke le kplɔ wò ɖe, Le pasteur qui te conduit, Mawu ƒe nunya le eme. est-ce qu'il a la sagesse de Dieu? Mawu vɔvɔ̃ le eme. Est-ce que la crainte de Dieu est en lui? Alléluia. Amen. Mawu bena Dieu dit, ŋkuagbãtɔwo, les aveugles, ne wole kplɔ ŋkuagbãtɔwoa, s'il conduit les aveugles, woa kpata et eux tous, woayi gena ɖe dzo ils edome. entrent dans une fosse. Woa kpata woayi gena ɖe edome. Et eux tous, ils tombent dans une fosse. Amen. Amen. Alléluia. Amen. Gake me ye mi le kpɔ ye mi do gbe ɖa ne miawo ŋutɔ miawo ŋutɔ mi tsi ŋdɔ ye mi do gbe ɖa bia Mawu se be Mawu tsɔtsi ke mele yia ɖe pastor ke le kplɔ ma ɖe ɖee mate ŋu akpɔ wò be ŋkume le ŋkeke mamlɛa gbe. Pastor ɖe eviwò ya tsɔtsia ɖe wò dzesi tsɔtsia wòle eme. Bia Mawu kpɔ nenea, wòle kpɔ dzɔ be le dziƒo. Ao, Mawu vi, ŋkuwò ne ʋu. Est-ce qu'un jour tu t'es levé et pris la décision de jeûner et demander à Dieu de savoir quel est l'état spirituel de ton conducteur, là où tu fréquentes? Et maintenant tu y vas. Est-ce que tu ne connais pas l'état spirituel de ton conducteur et tu te réjouis Be yi le dziƒo. que tu vas au ciel? Ba Mawu be nya le gblɔ be. Mais la parole de Dieu dit, Ne ŋkuagbãtɔ si un aveugle le kplɔ ŋkuagbãtɔ, conduit les aveugles, woa kpata eux tous, wova yi gena ɖe dome. ils tombent dans une fosse. Glo. Ils tombent dans une fosse. Alléluia. Amen. Eka mo le o. Tu es dans quoi? Ŋkuagbãtɔ Un aveugle mu kplɔna ŋkuagbãtɔ. ne conduit pas un aveugle. Ame yi be ŋku le te. La personne qui a les yeux ouverts, Ye kplɔna ŋkuagbãtɔ. C'est lui qui conduit un aveugle. Amen. Amen. Na ha numunɔtɔ ame eve. Et si deux cela Ye wole zɔ. Marchent, Ye ɖeka bena. Et Malé l'autre alɔ na o. dit, je vais attraper ta main. Be leke wòle zɔa wòle adze anyi. La manière dont tu marches, là, tu vas tomber. Leke woawɔna woame evea kpete leke woawɔna. Tous, ils font quoi? Woame evea kpete wodze anyi gbloo. Eux tous, ils vont tomber. Elabe woame evea kpata wonye ahanumunɔ. Car eux tous sont des soulards. Woame evea kpata wonye ahanumunɔtɔwo. Eux tous, ils sont des soulards. Alléluia. Amen. Praise the Lord. Alléluia. Yesu bena. Jésus dit, Miadze si nyateƒea. Vous allez connaître la vérité. Eye nyateƒe la wɔ mi ablɔɖe. Et la vérité va vous libérer. Amen. Amen. Nyateƒea gbɔ wòva. C'est auprès de la vérité que tu es venu. Ye nyateƒea le do na wò. Et c'est la vérité qui est en train de sortir pour toi. Amen. Amen. Verset 15. Verset 15. Eye Petro xɔ edzi gblɔ nɛ be na ɖe lo sia gɔme na mí. Eye wògblɔ bena, Alo miawo hã am, ame masenugɔmewo mieganye mahã? Alléluia. Amen. 15. Pierre, prenant la parole, lui dit, Explique-nous cette parabole. 16. Et Jésus dit, Nous aussi, vous aussi, êtes-vous encore sans intelligence? Amen. Amen. Aƒetɔ Yesu gblɔ be. Le Seigneur Jésus a dit. Ati ɖeke kpe yi ke yi be yi tɔ Mawu medo oa. Et tout arbre qui n'a pas été planté par son père Wola lɛ. Sera décapité. Wola fli. Elle sera déraciné et décapité. Eye woakɔe kɔ de dzo. Et mettre dans le feu. Nunɔla ɖe kpekpe. Tout prédicateur. Ke menye Mawu ye sɔe, Mawu ye yɔe, Mawu ye tiae o. Qui n'a pas été élu, nommé par Dieu. Ye ŋutɔ yɔ eɖokui. C'est lui-même qui s'est appelé. Satana ye yɔe o. C'est le diable qui l'a appelé. Amegbetɔ ye yɔe o. C'est un humain qui l'a appelé. Mawu bena. Dieu dit. Ŋkeke mamlɛa. Le dernier jour. Wola fli. On va le décapiter. Wola kɔe kɔ de dzo. On va le mettre dans le feu. Amen. Amen. Ne wole yi tsɔtsi ɖe. Si tu vas à l'église. Ye ne nunɔla wa. Et le prédicateur, le dirigeant. Menye Mawu ye yɔe o. C'est pas Dieu qui l'a appelé. Ne ye ŋutɔ yɔ eɖokui. Et c'est lui-même qui s'est appelé. Alo Satana ye yɔe. Ou bien c'est le diable qui l'a appelé. Alo amegbetɔ ye yɔe. Ou bien c'est un humain qui l'a appelé. Ye le wɔ ye ŋutɔ ƒe lɔlɔ̃nu. Et lui, il fait sa propre volonté. Alo le wɔ Satana ƒe lɔlɔ̃nu. Ou bien il fait la volonté du Alo le wɔ diable. amegbetɔ ƒe lɔlɔ̃nu. Ou bien il fait la volonté d'un humain. Mele wɔ Yesu ƒe lɔlɔ̃nu. Il ne fait pas la volonté du Seigneur. Ne le kplɔ wò. Et te conduit. Ne le kplɔ wò. Si te conduit. Ŋkeke mamlɛa. Et le dernier jour. Wòla kpɔ ɖokuiwò le Tu vas te voir dans le feu. Wòla kpɔ ɖokuiwò Tu vas te tsɔtsrɔ̃ me. voir dans la perdition. Wòla kpɔ ɖokuiwò le Tu vas gbegbe me. te voir dans la destruction. Amen. Amen. Wò be ŋku ne ʋu egbe. Tes yeux s'ouvrent aujourd'hui. Na dze si nyateƒea. Pour que tu connaisses la vérité. Ne nyateƒea ne wɔ ablɔɖe. Pour que de la vérité t'affranchisse. Amen. Amen. Verset 17. Verset 17. Alo miedze sii kpɔ bena nu sia nu si yia nu me la, eyina ɖe dɔme eye wotsɔnɛ ƒua gbe ɖe kpɔha o mahã. Ke nu siwo doa go tsoa nu me la, woawo doa go tso dzi me eye nenem nu mawo ƒoa ɖi ame. Alléluia. Amen. 17. Ne comprenez-vous pas que tout ce qui entre dans la bouche va dans le ventre, puis est rejeté dans les lieux secrets? 18. Mais ce qui sort de la bouche vient du cœur, et c'est ce qui souille l'homme. Alléluia. Amen. Alakpatɔ yiwo nye farisitɔwo agbalẽfialawo la, Les menteurs qui sont des pharisiens, des docteurs, wodzina nya le Mawu ŋuti. Et ils cherchent des querelles auprès de Dieu. Wodzina enya, wodzina nya le Mawu viwo ŋuti. Et ils cherchent des querelles auprès des enfants de Dieu. Alléluia. Amen. Elabena Car Yesu ƒe nusrɔ̃lawo les disciples de Jésus, woɖu nu womeklɔ asi o. Ils ont mangé, ils n'ont pas lavé leurs mains. Eye nunɔla yawoa, Ils ont mangé sans avoir lavé leurs mains. Et ces dirigeants, wotsɔ nya ɖe woa ŋuti. Ils ont pris contre eux des paroles. Mele Mose be se me. Et que dans la loi de Moïse, Mele nenema o. Et ce n'est pas ainsi. Eya du nu aklɔ asi. Si tu vas manger, tu dois laver ta main. Nu ka ŋutie Yesu be nusrɔ̃ le du nu meklɔ asi? Pourquoi les disciples de Jésus, en mangeant, ils n'ont pas lavé leurs mains? Be ewɔ nu vɔ̃. Ils ont commis le péché. Ewɔ nu vɔ̃. Ils ont péché. Nyateƒe ya. En vérité. Alléluia. C'est la vérité. Ne woda te kɔ va na vie ma ɖui ma nye me ya kple asi o ma kɔe ma ɖui. Si on m'a apporté l'igname, je ne vais pas laver mes mains, je vais prendre ça. Na kume mɔlu me ya ɖu ma ɖui nye ma kple asi o ɖe. Si c'est la nourriture, la pâte, le riz, je vais manger sans avoir lavé la main. Alléluia. Amen. Nu vɔ̃e be nyia. Et c'est un péché. Hein? Menye nu vɔ̃e o ɖe. C'est pas un péché. Medza ƒo ɖi luʋɔ nyi o. Ça va pas souiller mon âme. Na lɔ nye ƒo ɖi ye me ko lé nuɖuɖu ko dua. Medza ƒo ɖi luʋɔ nyi o. Ke boŋ ɖe ma nye la ƒo ɖi ŋuti la nyi. Si je prends la nourriture avec ma main qui est sale, et ça va pas souiller mon âme, mais peut-être ça va souiller mon corps. Gake enyatsɔɖeame ŋutɔ yawo yiwo nye agbalẽfiala farisitɔwo le gblɔ bena Yesu be nusrɔ̃lawo du nu be kplɔ asi wowɔ nu vɔ̃. Mais ces accusateurs, les pharisiens, les docteurs, se lèvent contre les disciples de Jésus en disant qu'ils ont péché. Eye Yesu le gblɔ bena. Et Jésus est en train de dire. Alakpatɔwo. Ils sont des menteurs. Farisitɔwo. Et les pharisiens. Agbalẽfialawo. Et les docteurs. Alakpatɔwo. Sont des menteurs. Alléluia. Amen. Ne ame ɖe du nu. Si quelqu'un mange. Meklɔ asi oa. Il n'a pas lavé la main. Mekpɔ ƒo ɖi eƒe luʋɔ. Il n'a pas encore souillé son âme. Elabena. Car. Ne ame ɖe du nu. Si quelqu'un mange. Alléluia. Amen. Asi makɔmakɔlɔ. Sans avoir lavé la main. Mekpɔ wɔna ɖeke o. Sans Elabe nu yi ke yina nu me na mi. Toi, ce qui entre dans la bouche. Meƒona ɖe luʋɔ. Ne souille pas l'âme. Alléluia. Amen. Gake nu ke dona go. Mais ce qui sort. Tsona ame me. De l'homme. Ye nye nu vɔ̃. C'est ça qui est le péché. Amen. Amen. Ne wo da alakpa nu vɔ̃ ye. Si tu mens, c'est le péché. Susue la va na wo ke ŋgba va yi fifi lo. C'est la pensée qui va venir avant que tu vas. Ne ame ɖe dza wɔ nu gbegblẽ ɖe kpekpe, enua dza sɔ eme, edza sɔ eme, eme, edza sɔ fie ke ŋgbe la va yi wɔe. N'importe quoi que quelqu'un va faire, les actes mauvais comme actes mauvais, c'est de dedans que ça va sortir. Amen. Amen. Nu sia nu yi ke le dza do le mewòa, gbe gbɔ be nane nyo. Tout ce qui va sortir de toi, faut veiller à ce que ça soit bien. Amen. Amen. Ne ame ɖe le le bu susu la, esona dzime. Si quelqu'un est en train de penser, ça vient du cœur. Ne ame ɖe la be wɔ ahasi la, esona eme. Avant que quelqu'un va commettre l'adultère, ça vient du cœur. Ne ame ɖe dza wɔ nu gbegblẽ ɖe kpekpe la, amea la, edzime ye nua sona ke gbe action avana. Toute mauvaise chose que l'on fait, ça vient du cœur, ça vient du cœur. Ke gbe amea va yi wɔna. Avant que la personne va agir. Amen. Amen. Na miakpɔe gbɔ bena. Et donc vous allez veiller à cela que. Miaƒe susuwo la. Vos pensées. Ne kɔ. Soient saines. Miaƒe nuƒoƒoƒo la. Et vos paroles. Ne nyo. Soient bien. Miaƒe agbe. Votre vie. Ne dze Mawu ŋu. Correspond à Dieu. Amen. Amen. Verset 19. Elabena dzime nuvɔ̃ɖi susuwo, amewuwuwo, ahasiwɔwɔwo, matrewɔwɔwo, fififiwo, aʋatsoɖaseɖiɖiwo kple dziŋudodowo ɖua go tsona. Alléluia. Amen. Verset 19. Car c'est du cœur que viennent les mauvaises pensées, les meurtres, les adultères, les impudicités, les vols, les faux témoignages, les calomnies. Voilà les choses qui souillent l'homme. Amen. Amen. Amewuwu, ahasiwɔwɔ, efififi, alakpadada, adadze ɖe nɔviwo si, enu mawo ye ƒona ɖi ame. Les meurtres, l'envie, la calomnie, le mensonge, l'adultère, l'impudicité, ce sont ces choses qui souillent là. Amen. Amen. Verset 20. Woawoe nye nu siwo ƒoa ɖi ame. Voilà les choses qui souillent l'homme. Ke ne woɖu nu asi maklɔ maklɔ la, eya meƒoa ɖi ame o. Amen. Mais manger sans être lavé les mains, cela ne souille point l'homme. Alléluia. Amen. Alléluia. Amen. Praise the Lord. Alléluia. Nu yi ke nye nu vɔ̃a, Ce qui est le péché, eyawoe Mawu le xlẽ na wo. c'est ça que Dieu te lit. Susu yiwo nèbuna, Les pensées que tu fais, nya yiwo nègblɔna, les paroles que tu nu yiwo dona go tsona me les choses qui sortent de toi. Enyoa Est-ce que c'est bien? Alo menyo? Ou bien c'est pas bien? Praise the Lord. Alléluia. Matthieu 23, Matthieu 23, verset 13 et 24. Verset 13. Matthieu 23, verset 13. Amen. Amen. Matthieu 23, verset 13 à 24. Mexlẽ mawunya le Yesu ƒe kɔme. Amen. Ke baba na mi agbalẽfialawo kple Farisitɔwo, alakpatɔwo bena mietua dziƒofiaɖuƒe la ɖe mietua dziƒofiaɖuƒe la ɖe amewo nu elabena Miawo ŋutɔwo mieyina ɖe eme o, eye ame siwo le yiyim ɖe eme la, ame siwo le yiyim ɖe eme hã la, mieɖea mɔ na wo be woayi o. Amen. Amen. Verset 13, il est écrit, Malheur à vous, scribes et pharisiens, hypocrites, parce que vous fermez aux hommes le royaume des cieux. Vous n'y entrez pas vous-même et vous n'y laissez pas entrer ceux qui veulent entrer. Amen. Alléluia. Amen. Ame kawoe nye agbalẽfialawo kple Farisitɔwo le teƒe ya? Qui sont les scribes et les pharisiens ici? Biabia. C'est une question. Agbalẽfialawo kple Farisitɔwo, Yesu le gblɔ na wo be baba na wo elabena wotuna dziƒo fiaɖuƒe la ɖo na ame yiwo ke wodzi be yewoayi elabena woawo ŋutɔ mele yi o ta womedzi be amewo hã woneyi o. Ame kawoe nye agbalẽfialawo kple Farisitɔwo? Qui sont les scribes et les pharisiens ici dont Dieu parle ici et dit, Jésus parle ici et dit qu'ils ne vont pas au paradis, mais aussi ils ferment le portail du paradis pour que les gens entrent. Qui sont ces personnes-là? Biabia. C'est une question. Oui. Alakpa mawunyagblɔlawo. Le frère dit que ce sont les faux prédicateurs. Amen. Amen. Fifia le Yesu ƒe gamea, tsɔtsi kae le o? Maintenant, dans le temps de Jésus, quelle était l'église qui était? Parce que le Yesu ƒe gamea, Farisitɔwo kple agbalẽfialawoa, Yesu le ƒo nu ƒoƒo ɖe woa ŋutie le gã me. Menye gbe wòle o. Game ke Yesu lea, Yesu le ƒo nu ƒoƒo ɖe woa ŋuti. Ke Farisitɔwo kple agbalẽfialawo, game le gblɔ be ma, mawunyagblɔlawo alo mawudɔwɔlawo, be kawoe nye amewo dome? Alléluia. Amen. Hein? Oui. Esefiala nye me kawo? Ɔsefiala be sefiala ɖe ese titsa wa? Titsa wo tsɔ na be sefiala alo? Ne Biblia le ƒo nu ɖe sefiala ti me kawoe o? Hein? Mawu ƒe amewo. Mawu ƒe amewo. Amen. Amen. Ame yiwo fiana Mawu ƒe sea. Woawo le yɔ be sefialawo. Ceux qui enseignent la parole de Dieu, les hommes de Dieu. Amen. Amen. Woawo le yɔ be sefialawo. Ils sont qu'on on appelle les scribes, Farisitɔwo, les pharisiens, agbalẽfialawo. et les scribes, les docteurs de la loi. Alléluia. Amen. Woawoe be yewonya Biblia. Ce sont eux qui disent qu'ils connaissent la Bible. Ils connaissent la Bible. Wonya sea. Ils connaissent la loi. Alléluia. Amen. Egbea ɖe. Aujourd'hui, Leke míawɔ míate ŋu adze si wo? comment nous allons faire pour les reconnaître? Agbalẽfiala kple Farisitɔ mawoa? Les scribes et ces pharisiens, Docteur mawoa? les grands docteurs là, Woawoe nye ame yiwo yi Biblia sukua. ce sont eux qui ont fréquenté l'école biblique Yewoxɔ wo. Et on les a instruits Yewodo awu na wo. Et on les a établis. Wotrɔ zu nu ka Mawu ƒe amewo. Puis ils sont devenus hommes de Dieu, Wozu pastorwo. ils sont devenus des pasteurs Yewoxɔ nana wo grade. Et on les donne des grades par Dieu.